Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Nos mi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Gané. Loto 5. Katechi one off. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira I Airtec so tinele. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha. Kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Un feliz merdia na henter e comunidad di Aruba, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Ya caba nos a cuminsa laat pasobra ta tin problemanan, um, ta tin problemanan. Warda un rato, un djis mi ta contesta bo. Um, ta tin problemanan cu um, Awe nos tin problema ku internet, ke men no sa, mi sa, bo mes sa. Ami no sa ke a pasa. Wak mi shirt aki? Mi no sa. E malesa a pega. Mi no sa. Ke men, pa bo komprende. Mi no sa ke a pasa. Pero despues, fe arte de magia, e internet a bin bek. Ke men, ya bo sa kuantu tin. Pero laga nos bai kuminsá awe, un biaha mas kordando bo riba nos restaurantan, nos restaurantan ku tei pa bo. Anto kushina di Tuko wor aki kier bisa bo ku awe nan tin pa bo um, kani stobá. Bo tin gana di kome kani stobá? Bai na Kareda, bai na Kareda. Tambe nan tin pecho di galiña den mushroom sauce. Esei ta kushina di Tuko, pechi galiña den mushroom sauce, kani stobá. Mañan nan tin mochi di mulato, mochi di piská ku su saus krioyo ku e mama di Derek ta prepará den kushina di Tuku. Wak pa mañan bo tin di bo. Bo por kusa reservá awe kaba no? Pa bo mochi mañan pasobra e hende aki ta bende tur nan piská, tur djabièrnè ta kaba. P'esei, reservá di bo un bon mochi ku su aros, ku su sous krioyo riba dje, manera un bon rubiano. Ta den Northern ta, den Bobali. Awèl, kuminsá reservá awe na 568 8566, 568 8566 i pidi bo special tambe, karni stobá ku mushroom den, pechi galiña den mushroom sauce. Tende Red Fish tambe ta ei. Ariba Sasaki. Pasa buska bo piská na Red Fish. Aroneis, 11 florin ku 50 sen. Bo tin boteyo di kuminda i esei ta keda den Lifeng Supermarket. Wendy's tambe ta ei pa bo. Wendy's tin su eh, baked potato, galin hasá, sandwich tan sabroso den combo of su so. Tur ta warda bo. Kowloon Restaurante, restaurant chines mas popular na Aruba. 582 49 50 ta habrí. Bai buska bo fried rice awor aki ku nasi goreng special. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe tin su special awor aki. 280 15 15 tin number telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway tur kaminda rond nos isla. E salada, e sop i tambe e wrap. Café Marilí, kuminda krioyo. Net pa nort di Retorno di Ponton 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoenweg. Seis or dja tardi nan ta habri i nan tin bo kuminda prepará, bo piská sabroso ku bo kalkó, anto pa bo saboriá ariba e pir ku e baha di solo. Aruba su loteria ta keda parti plaka, e loto di dia awe ku dos florin bo por gana 55 mil, loto 5 pa djasabra bo por gana 180 mil, Mini Mega Plus 440 mil florin. Esei ta ku Aruba su loteria. Kumpra bo wega di Instacash na bo rembendedor preferí i si bo gana, um, e na mes e machine mes ta saka ganadó. Tambe kòrda riba katochi, lucky 3, anto bo ta dal e multi X riba dje i bo ta multipliká bo premionan ora bo gana. Marichi Printing ta kla pa print bo shirtnan pa bo pa temporada politico, temporada di campaña. E color cu bo ta di bo partido, nos ta printan pa bo cu loke bo kier. Bo mensahe, bo logo, etc. Di partido, Marichi Printing ta hacié pa bo. 586-8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Shete di meina ta habri den desayuno, koffie, masha sabroso mes. I tambe woke nan tin lunch pa su rato. Hardcore Fitness Center ta habri di 5 or, 5 or pa bo hasi ehercicio. Pasa bishita nan na Hardcore. Sha Wilson Moore ta tend bo glas di auto y tambe um, bende bo seat cover. Mescos tambe bo por traha un afspraak awe. Adultonan mayor ta haya extra descuento. 737-3939. Bingo Aruba, tur djadomingo bo por hunga bingo. Bo ta cumpra bo karchi bingo na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Caya Grandi y tin weganan e progresivo ta premionan grandi, miles di florin. Tin dies bola di suerte prome ke wegi bingo y ora bo gana ke bola di suerte ta den un dje bolanan ganador. Kada bola ku bo saka extra di di bola di suerte bo ta haya extra plaka riba bo premio. Serbes Balashi tapa kora nos serbes nashonal mas ku bintisinku aña ke la wordu lansa y awe ta Aruba su serbes. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento. Pringles bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundu. Usa bo bateria Duracell. Purina, kuminda di kachó, kuminda pa bo maskota, pa pushi tambe freskis. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku adultonan i tambe turista ta bishitá. Molen tambe ta ei pa bo, te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman i pafó tin un trùk tambe pa bo saboriá bo kuminda den mardugá. Footfit i Birkenstock, sandalianan, ei nan tin 40% awo, probechá ariba sapatonan pa mucha i tambe pa adulto. Bai probechá, esaki ta e siman, e siman ku abo por kumpra bo sandalia i bo Birkenstock, bo Caprice etc. Na prijs special na Footfit di Birkenstock. Tambe Backstage Salon ta kla pa zorg pa bo pianan, si, hasi bo manicure, bo pedicure y massage bo pianan tambe. Aruba, um, tambe no lubida riba eh, un 25, e numero pa adultonan mayor, si bo ta un adulto mayor, Bo ta sinti ku bo ta bo so, bo por yama un 25 i kla bo ta. Pasobra e ora ei bo ta kombersá ku nan i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan, adulto mayor, partisipá. Do It Center ta kaminda bo por kumpra bo paña awor. Manera bo drenta Super Do It Center, einan e ta. Na Super Do It Center na Shaba tin un lugá di puru paña, pañanan nechi, tanto Pa hende homber y pa hende muher, mi kier bo pasa un rato, cana rond di den, mane bo drenta na bo man drechi, na Super Do It Center, e ta situa na Shaba. Tambe Wington Home Center, tur loke bo mester pa bo cas, se baño, e, e, e wasbak di baño, e wasbak di cushina, kashi pa cushina, kashi pa baño, tur tey aya na Wington Home Center cu ta warda ariba Bo. Tambe nos tin seti sala, seti komedó, kama bunita, kashi pa pone den kamber i sala. Delas un kos spil bunita, ice jug tambe nos ta bende bo. Pasa na Wingtun, nos por prepará bo kas pa bo tin un bunita kas pa fin di aña. Cool Squad ta na San Nicolas, nan tin awor aki airconan na prijs spesial. P'esei mi kia bo pasa un rato na San Nicolas na Weg Cerro Preto na Cool Squad, 5689593. Ta e number di telefon di Cool Squad. Auntie Ann, kora bon ku ta kinan bo ta haya e kas di e pretzelnan mas gustá i mas komí na Aruba, pretzel di pepperoni, di cinnamon, tur tei, di jalapeño, nos ta warda bo pretzel dog, e lemonade sabroso yen di ijs pa mata e kalor ku tin awor aki. La Moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia, bishita La Moderna, nan ta warda riba bo den Kaya Grandi, e flus pa e mucha, e shimis pa mucha, sapato pa mucha, La Moderna bo ta haye tambe paña pa adulto pa tur tipo di paña pa tur tipo di ocasion. Jeans, carson, faha, sapato Florsheim. Tur tey aya na La Moderna y p'e damanan tambe pa bo luci cu un bunita shimis, un bunita blusa, un bunita carson hasta su faha nan tine pa bo. Anto tur tipo di color di dashi. Bay na La Moderna nan ta warda bo. Aruba tambe. No lubida ariba candle oil, miho azeta, butter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haye. Bequi Lottery ta loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Premionan bon pa bo paga. Sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotech tambe ta ei pa bo. Ecotech tin bakinan di sushi, bakinan residensial, komersial. Tur tei ku Ecotech. Ecotech, sigur. Taco Bell tambe tei. Taco Bell, e sabroso taco, e soft taco, e hard taco, e chalupa, e flauta, tur tei na unja Taco Bell na Noord Sasaki, patras di Corte i tambe na Santa Cruz Taco Bell ta warda riba bo. All to Car autonan electrico, e mobilidad electrico ta den nos man i ta na All to Car bo mester ta. Bai buska bo auto na All to Car, test drive e auto electrico of e auto di gasolin, e pick-up nan bou, e van nan bou, tur ta warda bo ya na All to Car. Dolce Express ta keda na. Palm Beach, pariba di Local Store. Bo tin gana di come pasta awe, bo mes por crea bo mes un pasta. E pene, e fettuccini y e linguini tur ta warda ariba bo. 566 35 85. Y campeon cu tin bo pisca ta warda bo na es momentonan aki. Mochi di champou, mochi di chicheibi, chicheibi hente, pisca cora di plato, mochi di brazi, mochi di pargo, mochi di dorao, hermano, filet di mahi-mahi, filet di dorao. Tur bo ta haya na kampion. Bai buska di bo, nan ta warda riba bo awe. Pikuda tambe, bo mira algu di pikuda. P'esei pasa un ratu na kampion, nan ta warda riba bo. Shona, laga nos ranka sali ku informashon. Manera bo sa kaba, awe un ratu pasá mi tabata, mi koleganan primeramente tabata riba kaminda prinsipal riba Green Corredor. Nan a mira un emergensia, nan a mira un ambulans biniendo ku máksimo urgensia direkshon di direccion di hospital, se ta banda di Mahuma. Naturalmente nos tin mas hendenan kla ariba e ruta pa atende ke situacion ei y loke a capta atencion tabata e auto di Kia su tras. Este empleadonan di Kia tabata su tras. Tin otro video mas di nan ruman. Anto mesora nos a pone nos mes ariba e ruta pasobra nos tin suficiente hende ku nos por mobilisa mesora ariba henter un ruta na Aruba. Aki nan bo mira ku Netsound kiko ta pasando aki nan i nos ta konta bo dikon nan ta bayendo abou eskolta. Patrick ta bai Patrick Pascal ta kumi den studio. Patrick, bon bini. Ayer bo no ta ei, no? Como laga. Ah, bo ta ayer? Ah, ok. Eso falta. Pero Tin hende bisa, mi puntra nan kiko pasa, nan bisa bo, mi no sa. Pero akinan e kontesta ei no ta válido. A no sa tur kos. Lokual ku sosodé ta ku un awe den ora di mainta e eks ministro sospe akusado den e kaso aki preso Dòkter Andres Paul Cruz ku for di aña pasá febrüari ta enkarselá den kia kumpliendo ku su kondena manera bo sa la haña un kastigo di tres aña. E tin ku sinta dos den kia den e kaso di investigashon Ibis, un kaso ku a bai korte di prome instansia, el a apelá, el a bai korte komun di Karibe Hulandes, el a apelá, el a bai korte di kasashon i na febrüari, dia 21 di febrüari 2023, el a presentá na kia pa sinta su kastigu. Si tur kos ta bon, otro luna, fin di, segun mi 21 di novèmber, e su kastigu ta terminá, òf e ta, e ta uitgeteld. E por bandoná Kia. E ta pasando su último temponan, ya kaba e último lunanan aki regularmente por mira ke por bai kas un dia, un rato, un weekend, etcetera, i regresá den parti di resosialisashon pa por drenta komunidat bèk. Pero awe den ora di mainta el a haña keho di den su pecho, kurason, i ta teme ke tin problema kardiovaskular pa kual e dòkter di Kia no a Pensa dos bia y a opta pa pidi ambulans cu urgencia pa transporte directamente pa hospital pa por haci testnan necesario riba mashinnan specialisa pa atende cu retonan cardiovascular. Pues for di mainta for rato pasa cu ambulans y escolta pa guardianan di kia a transporta Paul Croes cu urgencia pa hospital pa por ricibi tratamento medico specialisa y avansa Relashoná ku retonan ku su kurason. Mientras tanto nos por kuminsá na bisa Aruba ku ya kaba su abogado, den e kaso aki Meester Desiree Cruz, lo a yega hospital, Patrick. E lo tabata kaminda pa hospital. Nos kolega Marco Espinosa tambe ta pendiente na hospital pa nos por haña un promé deklarashon. Nos fuentenan ta bisa nos ku Paul Cruz ta den SEH, Eerste Hulp pues Spoedeisende Hulp, e departamento di emergencia na hospital e ta den ainda pa por haci e testnan pa e ora di hospital dicidi si ta necesario pa interne of no. Te na e momentonan aki no a tuma of e dokter na hospital no a tuma e decision pa interna e ex minister pero mas bien a opta pa e cuminsa na haci test pa mira e situacion di su curason. Ta bon pa menshoná ku esaki ta e mesun síntoma i keho ku eks ministro Glenbert Croes tambe a haña na inisio di e siman aki ora ku despues di algun ora di tabata será den sèl na Wari Polis na Shaba na nòrt, mas o ménos sinkor, sinkor i mei di mardugá, el a haña problema, el a haña hopi batimentu na su pechu etcetera, pa kual e polisnan na turno na warda den mardugá. Na na Wari Politie Shaba na Nort a opta e ori tambe pa bati alarma y pidi presencia di ambulans cu urgencia na Wari Police y eynan a transporta e ex mandatario pa hospital. Nan si a interne, el a keda interna pa pendiente pa mas pruebanan cu ta haciendo cu Ex-minister Glenbert Croes tambe ta mesun sintoma, pues problema di curason, cardiovascular, pa cual ta haciendo e pruebanan necesario. Nos a spera tur cos bon p'e y cu pa nan por bira bon lihe y cu e kehonan mas bien por ta tin ta ber cu cansancio y of calor, manera bo ta conoci den e celnan na Wari Police, pero tambe na Kia. E calor cu tin ultimo dianan aki por tin su efecto riba e. E sospechoso of e presonan ku ta enkarselá i den e kaso aki esaki ta lokual ku ta akontesé awe ku nos ta riba djaweps dies di òktober pues awe nos tin n'e momentonan aki dos eks minister sospechoso di hustisia ku ta enkarselá pa kolmo. Primo, nan ta primo di otro, nan ta primo di Evelyn Wever Croes tambe, ku ta na kabes di e gobièrnu aki ku tin kuater minister sospechoso òf akusado di hustisia i den kaso ku e dos primonan awe ta huntu na hospital pa hasi pruebanan nesesario relashoná ku retonan ku nan salud i ku nan spera ku ta kasonan ménos serio i ku pronto Basá riba medicamento nan por bira bon bek y sigui cu nan bida regular. A bira diesdos or mas 45 minuut, esey ta ora exacto akinan den studio. Shona, laga nos bay sigui pasobra tin un otro problema mas cu ta na caminda y laga mi bisa bo kico ta. Tur cos ta mustra cu e aña aki no ta bay tin klapchi fresco. No ta bay tin. Pasobra nos a comprende e posibilidad ta cu no tin pagara y menos klapchi tambe. Nos tin un situacion hopi dificil e momentonan aki cu e situacion di klapchi. Dicon? Pasobra aparentemente si no tin barco of algo, nan no ta produci klapchi. Si no tin barco disponibel, pasobra aparentemente e barconan mester a pasa un keuring. Y si bo no ta un barco apto pa transporta explosivo, bo no ta bai ke klapchi. Awor ei e fabricanan di klapchi na China aparentemente dicidi cu si no por transporta nan, e ora nos no ta produci. Juist. Y, pero Rubin Ponson cu ta experto di explosivo, nos amigo Rubin Ponson, e ta bai conta un rato kico ta pasando, pasobra nan tin tambe e contactonan. DOW ta handle henter e proceso, nan ta handle tambe deposito di explosivo na wela, pues nan ta envolvi directamente cu entre otro importadornan, cu awor aki ta man na cabes pasobra net esey tabata un zak geld pa hopi di nan, pa ser un fin di aña no cu un pida ham pero cu dos pida ham ariba mesa. Pero laga nos scucha Rubin Ponson mes ta papia. Bèrdat e problema tabata ta ku e liña di barko ku ta transportá esakinan tabata tin un eksploshon a bordo di un di e barkonan aki algun luna pasá i ku a hasi ku a para tur transporte di eksplosivo i esaki el a par'é temporalmente pero sin un fecha i a hasi ku nan a keda warda. Normalmente klapchinan na Aruba ta wòrdu bestèl ya for di kuminsamentu di aña kaba. Tur esaki e trámitenan ta kumsa wòrdu hasí, e permisonan ta kumsa wòrdu pidí for di kuminsamentu di aña pa nan por manda esaki pa China, pa tanten ku China no tin e permiso aki e no ta kuminsá traha e klapchinan. I esei ta wòrdu hasí trempan den aña kaba, sperando riba e transporte e ora ei pa pa e klapchinan por yega i kaminda ora yega na e parti transporte i nan tabata tin e problema. Ku e e kompania ku ta transportá nan a bisa ku e no por transportá e klapchinan i a buska tur otro maneranan pa via otro liñanan di barko pa transportá tòg pero esei tampoko no a logra den e sentido ku kada kompania tin nan reglanan kon pa transportá e klapchi por ehèmpel tin ta transportá kònteiner di kuarenta pia otronan ta bisa bo no di binti pia so mi ta transportá. I kisas e binti pia no ta kuminí, por ta e preis ta asina haltu ku e no ta kuminí bo transportá den binti pia, pasobra asina bo no ta bai bende e e produkto ei mas na Aruba. I asina keda kantidat di issuesnan ku na final por a mira ku e no ta posibel mas. Dus si awe nan kuminsá modi papia load e containernan. e no ta bai logra yega e e trayectoria ke tin pa yega Aruba no ta logra yega e no tin e tempo ei pa yega. Bon, esei ta keda semper den man di e e importadornan kiko nan lo bai hasi. Mi ta komprondé si ku tin algun di nan ku ta buskando ainda alternativanan dor di biaha. Nan ta bai hasi biahenan den region akinan pa mira unda si nan por kumpra for di e paisnan aki. Pasobra tur e paisnan aki òf mayoria di nan ta dependé tambe di China, pero kisas nan tin un stòk kaba den nan poder ku nan por bende i esei ta lokual ku nan ta bai buska ora aki unda nan por haña. Pero logicamente si ta asina mes e cantidad no ta di e grandi manera cu nan a manda pidi y ademas tambe nos ta bay tin e problema di di pagara cu e famoso pagara cu tur hende ta busca pa fin di aña y esey lo ta bay bira un problema pasobra si mi no ta ekiboca Aruba, Corsou. Ta e islanan den nos region aki banda ku ta únikonan ku tin tipo di pagaranan manera ku nos ta haña nan kustumbrá di pagara di doshen, treshen mil, mei miyon, un miyon. Eseinan no ta wòrdu permití na otro paisnan rònt di nos aki bandanan. Si bo tuma un ehèmpel na Merka mes no tin e tipo di pagaranan ku ta bini den kaha asina ki ta pagaranan chikitu chikitu ta bini repinan di pagara. Dus E ta bai bira difícil e ora pa pa tur e productonan cu nos ta acostumbrá di mira lo ta bai tei y kisas no na e cantidad tampoco cu nos ta acostumbrá. Y locual cu nos tin na nos na locual cu nos tin na wela no tin nada cu nos ta bisa cu por reemplasa locual cu falta? Bon, na wela nos tin ainda e e loke restante di aña pasá. Pero nos ta papia kinan di un kantidat hopi limitá si. Si bo bai kompara lokual ku ta wòrdu importá tur aña, e averahe di importashon di containers ta mas o ménos un dieseis pa diesocho container ku ta wòrdu importá i na wela nos tin kisas tres container di aña pasá i si nan logra trese dos tres container mas ya e kantidat ta hopi. Tiki kompará ku e añanan anterior. Esei pues e señor Rubin Ponson, e ta di DOW, e ta e departamento ku ta atendé ku klapchi, ku eksplosivo, i pa algun tempu kaba pues nan ta siguiendo e desaroyonan aki di serka pa loke ta trata e parti di infrastruktura, e transporte di e eksplosivonan for di China por ehempel pa Aruba y si esaki manera nos a scucha por bira un reto esaki lo por tin consecuencia cu Aruba lo no tin pagara fresco e aña aki. Claro semper tin pagara den stock pero bo ta haña ora cu tin biaha e pagara ta bira friu ta paga memey etcetera ke men laga nos ban mira con esaki lo desemboca. su mes. Mientras tanto bira diosdor mas 51 minuut nos a comprende cu esnan di cu ta buscando trabou especialmente den e sector hotelero aki tin oportunidad cu a presenta. Nos ta bai tin un Career Fair djasabra 12 di oktober di dos or di atardi te ku shete or di anochi kinan mes na The Ritz-Carlton Aruba Ballroom. Nos ta bai tin The Ritz-Carlton Aruba i tambe The St. Regis Aruba Resort. The Ritz-Carlton Aruba ta konosí ku no solamente nos ta pone nos guestnan promé, pero tambe nos ta pone nos damas i kabalerosnan promé. Mi por bisa ku nos tin mas ku 70 promoshon te ku awo di nos damas i kabalerosnan. Pues si abo ta interesá pa konosé un tiki mas den hospitalidat luhoso, bin e Career Fair, nos ta ei pa yuda bo. Si bo ta interesá di hasi un transfer internashonal i bo ke keda den e kadena di Marriott, esaki tambe ta bo oportunidat pa bin serka nos. Bo si lo por subi riba nos website ku ta marriott dot com slash careers, unda tin tur e posishonnan habrí, unda tambe ku nos tin mas ku 45 posishon habrí na The Ritz-Carlton Aruba. I djasabra 12 di òktober di dos or pa shete or, nos tin nos damas i kabayeros kla pa yuda bo. Nos ta warda abo bin pa nos por yuda bo ku e proseso pa apliká na tur e posishonnan ku nos tin. den e antesala di e grandioso apertura di The St. Regis Aruba Resort y conhuntamente cu The Ritz-Carlton Aruba nos ta teniendo nos Career Fair otro siman djasabra 12 di october for di dos or te cu shete or di anochi y nos ta invita cada un di boso pa join nos y bin descubri tur e oportunidadnan cu nos tin habri pa bo forma parti di e hotel di luho aki. Sí, sigur cu si den un apertura tin enorme cantidad pa por join um, the St. Regis Aruba Resort, di cual cu nos ta ofrece diferente oportunidad den diferente area, por ehempel den culinary, loss prevention, um, housekeeping, bartender, server, y hasta den events, por ehempel, sales and marketing. Y si bo kier crece tambe den eh, ramo di liderazgo, either supervisor of manager. Nos kier invita comunidad henter pa join nos otro siman djasabra october 12 for di 2 or te cu 7 or di anochi na The Ritz-Carlton Ballroom. Exactamente. No lubida di bin cu bo CV ni cu bo ID. Nos tin un team completo pa yuda bo, pero e mas importante, aplica online si bo kier e proceso bay mas facil. Atrobe, october 12, 2024, nos ta warda bo. Manera ta conoci dentro di poco ta bay tin apertura di e hotel nobo St. Regis. Esey ta esun hotel cu ta pertenece na e cadena di Marriott y Ritz-Carlton. Ta e mesun doño di e Ritz-Carlton Aruba. Tin awo tambe St. Regis. Esey ta e hotel cu ta keda entre Divi Phoenix y Rio Antillas, ex Concord. E hotel nobo eynan ta St. Regis y ta buscando trahador pa por traha eyden. Tanto na Sint Regis, pero tambe na Ritz Carlton mes tambe, pa cual djasabra awor lo tin oportunidad pa por solicita personalmente, pero por bay online tambe, riba internet tambe solicita. E bon noticia ta cu mayoria hotel ta buscando trahador, nos tin hotelnan nobo cu ta bay habi pronto, e bon noticia pa e pueblo ta y pa e clase trahador ta cu e salarionan a aumenta, pasobra e hotelnan mester paga mas pa nan haya trahador, ke men. Hopi biaha bo ta haña hotelnan ku a kambia nan areglo. Tin hotel ku a bai na sinku dia pa siman, bo ta traha sinku dia, bo tin dos dia liber i i tin e benefisionan sekundario ku ta ku ta yuda klaro i ku ta ku ta hasi e kondishonnan laboral mihó. Ke men si bo ta buskando trabou Djasabra awo, esei ta bo oportunidat na Sint Regis i na The Ritz-Carlton. A bira 12 or mas 56 minuut. Mientras tanto, den e dianan aki Speed tin un kos ta kore den chat ei di un komprament di airco. Mi sa si bo ta mei na skol ku masha dia ta kore ku aparentemente un koordinador di minister a duna òrdu pa kumpra airco di un kompania spesífiko na Santa Cruz. I ku ora ku e skol a bai mira e a bai verifiká e preisnan ta resultá ku ta airconan masha karu. Ta papia di komo 4000 florin pa un airco chikitu di 9000 BTU ku normal lo kosta asta ménos ku mil florin. Dor ku ta gobièrnu aparentemente nan ta papia aki ku lo tin hende meimei for di ministerio i òf ligá na un mandatario ku ta haña sèn den banda òf ta haña un ko un ko un koabou ei pa kompra di airco pa kual tin investigashon ta andando òf nan lo bai verifiká via DPS pa mira ta kon e kompania por a duna un preis asina haltu un preis no kompetitivo. Ta sospecha cu aki tambe lo tin un echament di baina cu placa di pueblo pa cual na e momentonan aki mi ta wak den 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 e app diferente hende ta mande cu kico un par di dia caba ta core mi ta spera cu e appnan aki yega tambe na oficina di landsrecherche pa investiga atrobe e mesun ministerio aki cu ya caba ta den opspraak ya caba ultimo dianan ultimo simannan. Ta scucha hopi di un fraude grandi na Stichting Sport Subsidie Aruba cu ta haña placa di loto pa deporte, pa por manda pa deporte. E mesun stichting aki a bati alarma bisa cu nan director lo a comete fraude of desfalco, mishi cu cen of a aproba pa algun eventonan deportivo di cual eventonan nunca no a tuma lugar, pero a panda placa si. Tambe ta papia di falsificacion di documento y of di firma pa cual tin investigacion cu ta tumando lugar of cu mester tuma lugar, pero e personanan aki tur ta liga na un minister y tambe e mesun persona tin mas cu un funcion pa cual na e momentonan aki mi ta sinti si cu Tin hende ta gusta, tin hende ta stima sèl segun mi. Bon por ta por ehèmpel den Arubaanse Voetbal Bond. Nan ta hasi bo sekretario general. Bou bo watch bo no ta presentá ni un jaarrekening. Bo kuentanan anual no ta na òrdu. FIFA ta riba bo. Bo ta tuma bo retiro bo mes, pasobra bo ta sinti bo kaya ta hòt. Bo ta tuma retiro komo sekretario general ta manera un direktor di empresa. Bo ta bai, pero bo ta kita fe funshon, pero bo ta keda kana den pia. Awo bo ta bira miembro di direktiva. Ke men esun ku tin ku bai kontrolá e jaarrekening, esun ku tin ku supervisá e echament di baina, por ehèmpel den futbòlbòn, pasobra tin obviamente e sifranan no ta na òrdu, Nan mes ta bira direktiva bek i nan mes ta bira den ashi tambe. Hallo. Ta konta octopus boso ta? Boso tin yen man, yen pia. Despues ora nan sera boso, boso ta bisa ah persekushon, pero bo no tin, boso no sa e palabra good corporate governance, bo no por ta hinká den tanto organisashon pareu ku ta ligá na otro i ku tin i ku ta haña plaka di pueblo i òf di instansianan internashonal manera FIFA. E ta den deporte. E hendenan aki, e hendenan aki nan ta bisa mi ki nan nan ta kumpra, nan ta mira proyektonan kaminda un bal di lus ta bal 10.000 euro, nan ta nan ta nan ta pone 100.000 florin pa paga e lus. Wow. Pa bo hay un bista no, e no ta normal. Pero pero bo por tuma nan na malo, bo ta kos ku nan a hasi kaba. Pero gobierno of primer ministro Evelyn mes. Evelyn Wever a opta pa duna e mesun pushi pa e kontrola e piská, pa e kuida e piská. Awo e pushi a kome piská, bon por rabia ku e pushi, pasobra di naturalesa e pushi lo kome piská. Ni ku bo pone kiko ku bo hasi. E ta haña hamber. E ta bai haña hamber, e ta kome, pasobra e pushi di naturalesa lo kome e piská. Ke men awoki nos ta tur hende ta manera preokupá, pero dikon? Pero Segun mi, met willens en wetens e mesun partido a set up e hendenan aki pa duna nan funshon, duna nan e pòchi suku, laga e tapadera di e pòchi suku habrí i spera ku nan no ta bai hinka nan man den e pòchi suku. Klaro, ke men ta Ta den me un grupo ta bin y esaki ta locual ta e situacion den momentonan aki den deporte y den e ministerio aki cu ta cu ta cayente aparentemente e mucha homber Vrolijk lo a biaha otro hende ta bisando cu ta bek na Aruba otro ta bisando cu ta biniendo bek pero en todo caso el a biaha y mester bay sigui e caso aki di cerca pa asina por bin un Desenlase den investigashon aki kaminda ku plaka di pueblo. Mi ta bisa pueblo pasobra ta plaka ku komunidat ta kumpra loto i e palabra ta bisa e lema ta loto pa deporte ke men e plaka di loto ta bai na deporte pa nan no tin willekeur pa no tin willekeur. Den pasado gobièrnunan a purba traha un fondo ku ta Andy proof pasobra den pasado Andy a bai será pa echamento di baina ku fondo di deporte i enrikesimentu personal y di su famia a kere cu ta Andy Proof pero atrobe e mesun Andy awo ki ta na cabes y den su mesun periodo atrobe awo tin un investigacion andando no cu hende avp cu nan mesun hendenan nan mesun famianan nan mesun yu den banda cu awe ta sospechoso y cu ta a acuse na husticia di malversacion etcetera y di cual e mucha homber bisa si bosnan entrega mi na polis Mep no tin no tin bai elekshon mes. Esei ke men ke tin hopi koi konta. Awel nos ta ward'é ku brasa habrí. Tin otro bisa ke lo bin bèk. Si tambe tin hende ta bisa ke lo bin bèk pero no ta sigur. En todo kaso nos no a tende nada. Dia diesinku di oktober otro siman presidente di parlamento señor Kamperveen a yama un reunion públiko ku e E minister pa papia specificamente riba Stichting Sportsubsidie Aruba, SSA, e investigacion andando y ta. premira ku e chèns ta hopi grandi ku durante e reunion ei lo por bin un moshon di deskonfiansa i baha Endy Croes komo minister promé ku elekshon aunke keda demisionario. Ke men ya kaba e promé minister demisionario a haña su retiro. Nos a mira ku gobernador di Aruba a manda un karta awe pa parlamento pa anunsiá ku e ta pensa di kita Glenbert Croes for di trabou mesora debí na e hecho ku Ministerio Públiko a señal'é komo un sospechoso di un un hecho kastigá, un hecho penal, un misdrijf, un krimen. I den e kaso aki di akuerdo ku lei, no ta pasobra Glenbert Croes a pidi, di akuerdo ku lei ku mep a pasa na aña binti binti un, nan mep a hasi i nan ta e promé hende ku a kai den den nan mep ta e promé víktima di nan di nan trampa. Nan traha e koki pa mep no? No, nan traha pa Nan bai traha pa horka avp. Nan a koba un buraku pa avp i nan a kai den e buraku nan a koba. Ke men, Ta mi bon ta mi ta sa bo ke no ta un mal lei. No ta bon lei. Pero nan no hasié ku intenshon pa nan mes. Nan hasié ku intenshon pa otro. Ta pesei nan ta bisa, bo koba un buraku pa otro kai aden, bo di ku wak bo kaya. Pa abo un trompiká. Ba traha un lei pa Benny. Ba traha un lei pa avp. Ken ta e promé mandatario ku awor ku tin ku bai ku ta apliká e lei aki p'e? Ta Glenbert Croes di mep. Anto mi ta gosa, mi ta gosa Evelyn no, mi ta mi ta mi ta gos'é pasobra e ta bisa manera e ta papia ora e ta Marco ta entrevist'é e ta e ta bisa no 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 wak ta promé bia un mandatario di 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 mep den funshon ok bo tin rason Einan bo tin un punto pero bo bo ke manera koko bo ke hasi ku niun otro mandatario bou bo bou bo Paraplu bou di bo gobernashon a bira sospechoso. Awel e ora ei bo ta manera bo ke hunga i mesora bo ta bai no pero bo sa ku Marisol tambe ta sospechoso no. No no papia mi di Di bo. Eddie Briesen, Chris Romero, Besaril. Besaril, Otmar ku tambe tabata den bo gobernashon ku nan a fluistre i despues el a sali for politik pasobra ta un dinosauro politiko el a bisa i finalmente el a bin bek awo. Ke men pa boso komprende ku E weganan i Evelyn ta hibando e batuta di e mandatario ku ta tin mas minister ku a bira sospechoso pa korupshon den su gobernashon. I ainda tin kurashi di yama otro universidat di korupshon. Korupshon. Imagina bo. Anto, esei ta nada, señora. Ainda tin un. Bo tin un problem, batata kayente nan ku un ora pa otro, nan ta bai sea, tene ki. Nan ta bay sera cabes pasobra si bo no ke duna oido na parlamento bo tin un mandatario cu tambe su chens di hunga tey. Pasobra documentonan entrega pasobra e conoce e sa stashi di tur hende. E sa cu manera bo bay puntr'e awor aki bo bay puntr'e kiko a pasa Glenbert na hospital e sa e no sa. Pero bo puntr'e kiko a pasa Paul e ta bisa bo por ta Paul a gaña bira malo. Pasobra manera e tipiconan esey ta esey ta Evelyn. Esey ta Evelyn. Meskos ke ta hunga tur tipo di di wega ariba su ekspreshonnan pa buska manera di tapa e nubia skur ku tin ariba su gobernashon. Nunka en sa nada. Mañan mi ta bai traha un nobo di mi no sa, pero ke potrèt di Evelyn kinan ku su potrèt. Su potrèt mi ta pone i mi ta sali kuné riba kai i mi ta hasi entrevista pasobra en sa nada e ta e ta e ta di lamentá ku e no sa nada. Manera ora ku nan a papia puntra riba asuntu di Kenneth Vrolijk, kòrda bon, e ta bisa e sa mi si kiko mi si kiko, pero Andy ta un víktima. Sí. Pero bo sa ke a pasa. Bo sa ke a pasa. Pero kon bo ta yama e víktima? Si bo no sa kiko a pasa, kon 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 e por ta un víktima? Si mi bisa bo ku den e dokumentonan ku nan a entregá tin firmanan di Chubato Andy de Delargo Cruz, kiko bo lo bo bisa mi? Pasobra hende ku a wak a bisa nos. Hende ku a mira a bisa nos. Bo sa mas o menos kon e kon aki den ka den otro. Pasobra kaya ta hot, kaya ta hot i si nan hasi investigashon lihé nan ta bai ku Kenneth Vrolijk i despues di esei di Kenneth Vrolijk e chèns ta grandi tambe ku nan por yama Chubati Gengo, Andy Dede Largo. E chèns ami ta kere ku. Cobarde Cruz pasobra awor ke mi parlamento. Tres yamada a bai kaba. Pascal? Pero eh, loke wal mi a komprende ta ku dia diesinko e reunion ta bai tuma luga ku Andy bin of no, pasobra aparentemente mep ta prepara pa no presenta. Mep no lo bai. Nan no mester di boso Pero nan no tampoco. mester pa boso bai tampoco, pasobra Paso ku djesunnan ku a keda. Nan tin mayoria. Pasobra bo Si, ta, nan. e nan bo tin mep plus, no? Kòrda bon, bo tin mep i Ryson ku ta uno. Ah, esei ta epoka den su kas. E, esei nan dos ta un koalishon den awoki. Nan ta dies. Pero Ta dies nan ta, pasobra bo tin dos di Raiz, dos di Mas ta kuater, un di Miguel ta sinku i bo tin Sinku di avp ta dies y bo tin Gerlin ta diesun. Si oposicion completo presenta, Y tin nan, quorum. y nan sera cabes al estilo di baha Edgar Vrolijk. Ah, ma nan haci cu Edgar Vrolijk. Nan yama un reunion, atende y mester presenta pruebanan of saca, sali documentonan caminda cu por prueba cu Andy Croes himself como minister ta duna opdracht na SSA pa sponsor e instancianan deportivo of evento. Kòrda bon, SSA tin representante di tur federacion, nan tin nan requisitonan y e e con ban pone si Speed tin un un organisacion di beisbol, kiko ta e requisitonan ku Speed mester cumpli cune pa e por haña subsidio of donacion di SSA. SSA tin un statuut. E tin statuut. E tin miembronan ku ta representa federacionnan den e directiva. Pero e minister tin un style di bypass e directiva. Anto e mester duna opdracht, yu, ey, duna Speed plaka, duna Patrick plaka. E ta pone su hendenan i nan pa e bisa nan, ey, duna Patrick su su club tantu pa e biaha of duna esun ey tantu pa e biaha. Asina ta bai. Anto esun otro ku nan no ta sinti ku ta un otro tinte politico, si nan no ta haya plaka. O si bo por prueba esey den parlamento, si e prueba ni ta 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 existi. Aparentemente Marisol tine i. Kai ta papia ku Marisol tin hopi prueba. Pero si e papel, e documentonan aki presenta y subi mesa di parlamento pa cual e mayoria den parlamento ta di acuerdo cu e minister ki ta hincando su man den e pochi sucu, nan ta pasa un mocion di desconfiansa y si nan aprobe e tin cu baha. Gobernador tin cu bahe. Aparentemente gobernador lo a pidi si e lidernan politico di Raiz y mep pa por fabor Den e temporada ku ta keda aki, no bin ku e asuntu aki di moshonnan di deskonfiansa trae otro pa no destabilisá gobernashon di Pero pais. ruman, no por otro. Pero no por otro. Asa, eh, señor gobernador, awor bo tin un, bo tin un ministro detení. Porque tin un, tin un problema. A hòrta plaka ta konfirmá ku plaka wòrdu malversá. Bo want'é, señor gobernador, pasobra si no e ta bai sigui. Esun ku a hòrta a atmití ku el a hòrta, a manda un karta a atmití tur kos. Anto e ta kordinador di minister. Tin kartanan aparentemente, ami no a mira, pero hende ku a mira a bisa ami ku tin karta firmá di minister kaminda duna opdracht pa e plaka di SSA bai tal kaminda. Señor Gobernador. Bon bo wanta e ora ta onhoudbaar. Abo tin ku abo mester bisa bini e hòmber bia den. E di ku bo tin ku skucha parlamento. Ta mustra mi speed ku ta bai tin por lo menos tres minister ku lo haña retiro. Ta sinti ku bon Glenbert Croes retiro bin kaba af ta saliendo af a sali. Kòrda bon Glenbert Croes a pidi su retiro. Awor gobernador mester firma e e e e landsverordening of e desishon kaminda ku ta bekrachtig i e ta e ta El a siña kaba? e ta ontslag. E karta ta ei? No, mi segun mi sa no ta e karta. No, no, no esaki? No, mi sa. Sa e e el el e loke ku el a manda mas trempan ta un Nos karta. gobernador? Si. Sí, sí, sí. El a mand'é dia nuebe di òktober, pues. Ayera? Ayera, ke ta bisa. Ora, base, ey, wai karta ki pa mi, mand'é pedi bia di nobo. A mi mand'é, ta den enfoke ta, pero e e karta ki ta bisa. Rei di nobo man. Ma kai mand'é di nobo, si, esei te. Somewhere ta bisa meimei ku dia nuebe di sèptèmber minister president a entregá e Retiro di henter e gabinete. Manera bo ta konosí, e gabinete Wever-Croes dos a kai. Evelyn Wever-Croes a enkabesá dos gobièrnu, dos gabinete, tur dos a kai. E no tabata kapas pa wanta su gabinetenan te final i el a kai. Pero despues ku Glenbert Croes a bira sospechoso di hustisia òf ku fiskal di Ministerio Públiko a señal'é komo sospechoso di hustisia i Di akuerdo ku manera gobernador ta skibi, di akuerdo ku lei, no ta pasobra Glenbrook nos a pidi retiro, lei artíkulo diesshete sub B di e Landsverordening di dia diesshete di desèmber binti binti un, e Landsverordening ku ta atendé ku integriteit ministers, e Glenbrook Cruz obligatoriamente mester a pone su posishon na disposishon mesora. Anto gobernador ta bisa den e último alinea, Ik ben thans voornemens om de heer Glenbert F. Croes te ontslaan als minister van Arbeid, Energie en Integratie. Met inachtneming van artikel 11.2 eerste lid van de staatsregeling van Aruba verzoek ik u verzoek ik u mij op korte termijn het oordeel van de Staten van Aruba over het voorgenomen ontslag mede te delen. Ke men prome ku gobernador firma e retiro inmediato di Glenbert Croes, e ta pidi Parlamento di Aruba pa nami boso gevoelens, nami boso oordeel. riba e retiro si ta ok pa bosnan, si goberna si parlamento ta di akuerdo. Esaki ta un segun mi ta un formalidat pero ta parti di loke tin ku sosodé i probablemente awe mañan e gobernador lo mester den e kaso aki tuma un haña e kontesta for di e lo haña e e oordeel of e punto di bista di parlamento y cu esey gobernador e ori ta saca su carta di retiro inmediato pa e mandatario cu manera nos ta conoci ta deteni pero ta hospitalisa, el a bira malo den cel na Wari Police y Desde ayer anteyera e ta hospitalisá bou di supervishon pa retonan ku su salud. Ke men esei ta e parti aki tumando lugá. Pero esei ta Glenbert Croes. Bo tin Endy Croes ku su funshon ta kolgá na un hilo. Paso tin investigashon pa sùit pa nòrt den su ministerio riba dje, riba su koordinadornan i riba su forma di atendé ku plaka di deporte. Esei ta paso ainda parlamento no sa Ku na Fundashon Loto pa Deporte nan ta nan ta drumi meimei di miyones ku nan haña èkstra debí na benta èkstra ku Loto a buk e último aña aki. Último dos añanan sigur Loto a kibra rèkòrt den benta i komo tal e fundashon a haña mas plaka di e e e operashon di Loto. Anto e plaka aki no ta pasa SSA, un ta kumpli ku nada, e minister uit de hand ta disidí di parti plaka, stroi plaka aki aya, i einan bo ta haña ku nan ta tuma desishonnan, por ehèmpel, pone turf malu, traha ku robes, kumpra airco pa loko, etsetera. Esei ta pasando, ke men mester investigá integridat di e plaka aki ku nan a haña extra. Ke men tin un chèns grandi ku otro siman Endy Croes ta haña su retiro for di e funshon di minister ku lo por tin komo konsekuensia ku e mesun djabièrnè dia diesocho Evelyn Wever Croes ta lag'é for di e lista. Pasobra si nan bah'é komo minister i Evelyn sa mihó pasobra su yu den banda ta e sospechoso enbolbí den SSA, e yu mester por ta kont'é Kiko tio Andy ta hasi òf a lag'é hasi? Pasobra hende ku konosé e yu ta bisa ku e ta masha bon mucha hòmber, ku e no ta, nan no ta imaginá ku e por hasi koi riba su mes. Keme un hende a mand'é. E yu mester por konta e madrastra ta ken a mand'é. Kemen dos kos por pasa otro siman. Nan ta baha Andy komo minister i nan ta lag'é for di lista di mep. Bo bai ku Andy riba lista di mep tòg bo ta kore risiko ku di awor pa elekshon Si e keho pega i e mucha hòmber bin basha bou i menshoná Andy den e kaso i Andy bira sospechoso, e ora e no ta ministeriabel. I bo tin e di tres asuntu ku ta ku ta desde ayera ta hungando, ta e echo ku Geoffrey Wever a disidí di diborsiá, pero e ke keda drumi riba kama bani su kasá. Anto esei no ta bai ruman. Geoffrey, bo tin bo tin ku bai. Parlamento no. Pero e no ta parlamentario. E ministerschap ta di rais, etica politico ta cu e mester entrega. E ta keda abusa di su poder. Mal comienso di un partido nobo. Esey tambe ta algo cu no ta bon. E no ta bon. Bo ke bay? Wak, den caso di parlamento Gerlin Croes a bay via avp, el a bay cu e stoel. Eticamente e no ta bon, pero den parlamento e ta sosode. Ryson cu su shen pico, doshen voto tambe bay cu stoel di avp. Caminda e ni saca su mes. Leo, Gerlin a saca su mes, Ryson no. Pero den parlamento e sa sosode. Den pasado parlamentario no bira independiente. Pero den conseho di minister esey no por. Ke men mañan cu Dios ke Geoffrey ta bay corta cinta pa un otro camino di binticinco meter ke lo asfalta. Kiko ta di bisa? Danki na Raiz of danki na Futuro ku ta su partido nobo? Of danki na mi mes? Of danki na mi mes? Ke men bo ta bai kampañá ke men abo ta hinka Futuro of e partido nobo den konseho di ministro. Bo no por. Ke men si Ursula Arends no sa kabo, mep si lo sa kabo. Kora kiko a pasa ku Marisol ora ku Marisol a haña problema ku por? Dado momento Otmar ku Andin a bisa no ke Marisol mas komo minister. Evelyn ta bisa wak esaki ta un problema di por. Bosnan atende boso problema, laga mi sa boso desishon. Pero ora ku Andin a bisa nos no ta traha ku Marisol, nos no ta kere den Marisol, Evelyn mester a saka Marisol for di ministerraad. Pasobra no ta eksistí un koalishon òf un ministerraad den kual bo tin un miembro i den ku ta independiente. Bo ta miembro di un konseho di ministro i bo ta bin di un partido. Aki ta e diskushon ku nos a tin ultimo dianan aki, ultimo temponan. Mi ta menshoná na mas di un okashon. Pero e ke kore un kampaña ainda. E generashon nobo, Speed, no ta kere den partido, no ta kere den nan mes. I e gainan aki ku a bira minister, parlamentario, bo tin ku kòrda, promé ku bo a bira parlamentario, promé ku bo a bira un minister, bo tabata un kandidato riba un lista polítiko. Anto esei ta bo base i esei bo tin ku respetá. Pero awor no, mi ta mi ta bon ku avp ma mi ta bai, mi ta bon ku mep ma mi ta tuma mi retiro. Daphne Lejuey tambe a bira independiente. Siendo parlamentario di mep. Pero esei, esei ta, bo, esei ta aceptabel. Mi ta comprende, pero e no ta etico. Correctamente. Si bo bisa, mi no ta di acuerdo cu mep, mi no ta di acuerdo cu avp, bo tin cu bay. Pero esaki no koko pasa awe. Mi ke men PPA den Semper ta pasado pasa. tambe, ta tin un kiebro den PPA, nan lanta PPN, bo ta tin ADN, a bira AD 86. Nan ta bisa cu e stoel ta dushi. E stoel ta E dushi. placa tu salario, wa, mane Andy di, Andy bisa 8300 eldo. Den su man. Y un sinfin di biahe. I kada biaha e biaha 450 dòler pa dia. E ta bon tòg, ta yega. Tapa un buraku. Bo ta rèk e biahe, bo bai dos reunion, bo ta pone dies Net dia. abo a duna un bon ehèmpel di henter e gobernashon, pero awor ki bak, bak, bo sa. Ful e e e e bulamenti kurá di Geoffrey e no ta bezig ta atendiende bon. E ta atendiende robes i e ta mustrando un kara diferente, pa mi no bisa bo un kara mahos di Geoffrey Wever. Bo tin ku, si bo ke bai ku otro partido, bo ta sinti bo mas na kas seka futuro, anto yori bo tin ku tuma bo retiro di rais. Bo no por bai i keda. Bo ta komprende? Bo ta mitá na estado. Òf bo ta na estado òf bo no ta. Si bo ke diborsiá, bo tin ku bai fe kas. Bo no por diborsiá, anto bo ta keda drumi banda di bo señora riba kama. En ta bai, ruman. Keme awor bo ta keda ku Ursel den ministerat, pero pafó bo ta ku Gerlin. Ruman, esei nan tin un otro nomber pa politiconan asina. Pasobra ta prostitucion politico cu ei ta. E no ta bay. Ke men e ta un asunto cu esnan cu ta sigui politica di cerca ta keur af bisa. Bo no ta bezig ta score, mi no sa ken ta consehando bo. Esun cu ta bisa bo bo ta haciendo bon, bo tin cu papia cune. Paso politicamente y eyfo, ora bon, bo hendenan ta hendenan cu ta cu cu ta cu ta echt gusta e estilo nobo, pero esaki no ta estilo nobo, esaki ta estilo bieu. Y esaki ta un politica sin norma, sin balor, sin fatsoen, sin etica. Djis abo ta importante, no e instituto politico, het is niet goed. E no ta bon. Paso si no tabata pa Raiz, awe bo no minister. Paso si aba kana yega, ah, mi ta abogado Geoffrey Wever, lo bo mira minister. Ba bai riba un lista politico. Ba bai pidi pueblo vota pa bo. Ba haña sosten 1400 y pico voto. Ba haña sosten di bo pueblo, di politica. Ba bira parlamentario, ba bira minister. Awo bo ke bula kura, bo ke bai laga e partido, paso bo no ta di acuerdo ku e maneho di Ursel Arends. Bo ke bai. Gerlin ta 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 mas prometedor ku Ursel, bo ke bai. Ku ta bo pleno derecho. Niun hende, einan no si diskushon ku bo. Pero ori bo tin ku sali fe rais. I sali fe rais ke men kita fe trabou komo minister. Un luna falta pa elekshon, dos luna. Kita bo miedu. Bo tin overbruggingstoelage. Ke men plaka no ta e problema, pero bo gusta e poder. Anto esei ta mustra un kara mahos di bo. Ainda Ursel Arends a bisa anteayer ku no, e ta bo amigu, e e tin e ta haña bo un bon hende, e ta spera di traha ku bo den un siguiente koalishon. No. Babai, babai, ayo. Nos ta amigu, por ta nos por keda amigu asta, pero den politika no tin amigu. Ba bula kurá, bo tin ku bul'é kompleto, bo no por gaña bula kurá. Ke men esei ta un situashon ku ta atendiendo, ke men si bo mira bon, Chèns ku bo ta bai pèrdè tres minister den gabinete aki promé ku bin elekshon. Glenbert ta bai kaba, Andy ta un pia den un pia afó. Mal momento no? Mal momento. E Andy ta un pia den un pia afó i mi ta sinti ku Geoffrey Wever tin dos pia afó un aden. Geoffrey ta un situashon mas pió pasobra einan bo tin Raiz un dado momento ta bai kibra ku bo pero mep ta bai eksigí pa saka bo for ministerat. Of kita bo portefeuille for bo. Bo bo tin chance di keda minister zonder portefeuille. Ke men Geoffrey tambe Wever ta na un hilo y como cu el a bisa ken ta keda cu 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 Raiz. El a nenga un proposicion aparentemente di mep. Mep lo a ofrece Geoffrey pa haña number tres riba lista y cu na e lo bira siguiente ministro di finansa y asuntonan economico. Aparentemente e no a acepta e proposicion. El a haña un proposishon di mep tambe. Esei ta konfirmashon ku nos a haña for di den tòp di mep. Hendenan yega na e ekipo di negoshadornan di mep ku ora nan a tende ke ta bai ku Gerlin nan tambe duna un oferta pa wak si ta kambia di idea. Geoffrey Wever kere di anunsia su postulacion riba partido Futuro mañan djabièrnè, pero aparentemente el a kansel'é. Nos no sa si e ta evaluando mep òf Futuro, pero e evento aparentemente no ta bai dor òf su su anuncio ku e lo hasi mañan djabièrnè aparentemente no ta bai dor ainda òf e ta aangehouden, e ta wantá. Ke men tin poko desaroyo polítiko ku tumando lugar riba nos isla i mi ke pidi bo pasenshi. Djawe pa djabièrnè ta esaki so ta bisa sosodé. Lòbimento, un ta basilá otro, un ta purba haña otro pa bai riba otro lista, ofertanan, e te acuerdas di mi? Promesanan. Proposishon indesente. Promesanan. Promesanan. Tur esaki ta bai sigui den e siguiente dianan i oranan promé ku nos haña e entrega di lista programá pa djabièrnè otro siman dia diesocho di òktober kaminda ku e partidonan Ultimo eleccion ta tin 12 partido. E biaki tin tres partido nobo cu ta activo. Cuatro partido nobo a lanta, pero un a bisa caba que no ta bay, Leonardo Figueroa. Ahora ta keda tres extra. Entonces tin un chance cu nos por haña 15 partido. No ta sigur, mi ta bisa bo tin un chance cu bo por haña 15 partido pa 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 aspira pa bai riba pa entrega lista, pero nos tin cu bai mira esaki ainda den e siguiente dianan. Mientras tanto, nan ta bisa Spita tambe keda ke eh, mep tambe keda keto pakiko pasobra no ta pasobra e gobierno ta demisionario, bo por keda. Awor aki futuro ta den ministerraad. Futuro den ministerraad awor. Sí. Y loke el a mustra karakter pa tuma su retiro formal tambe. Pakiko mep ta keda ta keto ainda? Feitelijk tin oposicion di ministerraad awor tambe. Sí. Pero mientras tanto nos colega Leo Herman, Leo Geerman ta um, riba kaya pasobra en ta para keto tampoco. E ta buscando informacion y aparentemente ta cu un lider politico tambe den momentonan aki pa trece algun informacion. Ken ba topa Leo Geerman? Danki Patrick, danki Speed. Sigur awe nos a topa ku e lider di partido sigur di PPA ku ta señor Otmar Oduber. Nos a ripara for di mainta kaba kampaña kuminsá riba social media i ta p'esei mes nos a tuma kontakto ku nele pasobra nos ke haya su promé reakshon pa lokual ku ta trata e movishonnan ku minister Geoffrey Wever ta andando ku a Pidi retiro for di Partido Raiz, dus nos ke haya e prome reakshon di Otmar. Otmar, un felis dia, nos ta biba direkto aki for di Enfoke. Konta nos bo prome reakshon pa lokual ku ta trata e Geoffrey Wever ku a kaba di retira di Raiz i awor aki e ta e ta bai ku PPA? Bon, mi ta kere den e kaso aki mi danki pa e oportunidat aki bèrdat awe Partido PPA ofisialmente ta lansa riba Facebook, riba retnan sosial nos forma di komuniká ku e komunidat di Aruba, ke men djaki nan e invitashon pa pa e like nos Facebook page y naturalmente enbolbe bo mes cu e plataforma di nos cu a percura desde cuminsamento dje aña aki pa cuminsa reuni cu diferente gruponan, instancianan den nos sociedad pa por a presenta e vision, e pensamento, naturalmente preparando e documento manera nan ta bisa magno pa loke ta trata e proposicionnan pa pueblo di Aruba pa e proximo eleccion. No, Geoffrey Wever no ta cu PPA den e caso aki, pero si e ta pone nos para un rato keto na mira tur e acontecimentonan cu tin ultimamente di cu bo ta puntra bo mes e seriedad cu berdad ta biba den politica. Pa mi e ta unheard of, mi no ta comprende el y mi ta kere comunidad di Aruba tampoco ta comprende con un minister cu ta forma parti di un gobierno ta proximamente riba un lista di un partido supuestamente nobo aki na Aruba segun loke tur loke ta wòrdu papiá, pero manteniendo su posishon komo minister. E ta algu ku no solamente e ta mustra ku ta antikonstitushonal den e sentido ku bo no por ta desaroyá bo mes sintá den un konseho di minister anto bo ta forma parti di un otro partido ku no ta den e konseho di minister, ta mustra bo ku e mundu ki ta riba su kabes totalmente. Hendenan ku ta papia di integridat, hendenan ku ta papia di ta un politika nobo, Awel, nos ta kere sierto momento ku nos no ta komprondé e polítika nobo aki, pasobra integridat lo tabata loke Otmar a hasi den pasado, na momento ku mi no tabata di akuerdo ku partido avp, siendo di dos vote getter di pais Aruba ku 4000 i piko boto, sintá komo un dje ministernan mas popular den e gobièrnu ei di gabinete señor Mike Eman dos, mi persona a tuma un desishon di retirá for di mi stul na e momento ku mi no tabata di akuerdo ku e partido. Aki ora mi skucha. Ex mandatario of mandatarionan ta papia y bisa, no bo sa nos basta tempo caba nos no ta di acuerdo cu otro, pero nos ta keda sinta toch cu otro y awor aki cu nos ta separa for di otro ainda nos ta keda sinta cu otro, nos ta keda drumi riba e cama den cas di esun cu ta bo ex casa den e caso aki, mientras bo ta bezig ta vrij caba. pafó di kas. Anto mi ta puntra mi mes ki integridat bo ta papia di dje, di polítiko nobo, di kara nobo, di partido nobo ku bo ta bai join aparentemente, mustrando ku e polítika aki ta un polítika ku e pueblo a kansa, e polítika e pueblo kier un polítika sinsero, ku ora bo bisa nan ku bo ta bai hasi A, bo ta kumpli ku A, i esei ta un dje kosnan ku semper mi a para p'e, prepará un vishon, un plan, kaminda bo ta bisa e pueblo aki for di delantá kiko bo ta bai hasi p'e, kiko nan por verwagt. I no ke ta bira un promesa di kampaña i despues bo no ta kumpli kuné, i na final di dia bo mester tin naturalmente e e personalidat pa por tin naturalmente e instrumentonan pa bo kumpli ku e komunidat di Aruba. Ke men, ora bo puntra mi ariba un minister òf eks minister demishonario den e kaso aki ku no ta forma parti di ningun di e dos partidonan mas, pasobra esei ta e status ofisial awe di señor Wever, e no ta forma parti ni di partido mep ni di partido Raiz, al kontrario ta formando parti ma komo de kaba di un otro partido pasobra tin nos tur ta buskando kandidato, nos tur sa ken ta sintando ku ken i ken ta reuniendo ku ken, anto mi ta puntra mi mes Cuanto, con integro bo ta como partido nobo, con integro bo ta como politico pa bo ta sinta den stoel di gobierno n'e momentonan aki ainda. Sigui carga e responsabilidad di minister, pero bo no ta forma parti di ningun di esunnan cu ta formando e coalicion n'e momentonan aki. Señor Otmar Oduber, den otro caso, ban pone den e caso aki no tin ningun otro ley, tin un ley cu ta describi esaki locual cu bo caba di menciona? Bo, mi ta kere e ley no, pero e riba riba ley divino tin naturalmente credibilidad, tin tin bo bo loke bo ta para p'e, bo principio, bo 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 aspectonan moral cu bo ta bisa tene mi no por ta sinta den un conseho di minister ta forma parti di un gobierno, pa mi e ta mustra manera cu bo ta sinta djis pa bo haya bo salario, pa bo keda cobra te na final, pa despues bo cobra bo overbrugging, pasobra bo no sa ki ta bay pasa cu bo despues di december, seis di december, antobra si no. Un persona cu ta integro ta entrega su retiro, ta bisa tende mi no ta forma parti mas di gobierno aki. Ma tende bisa cu e no ta di acuerdo cu pa hopi tempo caba e no ta di acuerdo cu e maneho di e gobierno aki, e no ta di acuerdo cu cu e e pasonan cu e gobierno aki a tuma. Sin embargo bo ta keda keda sinta aynanan y bo ke bay pidi pueblo pa duna bo un sosten. Bo a bisa bo no ta haya oportunidad cu p'esey bo ta bay, bo ta number dos riba partido Raiz awe y bo ta bayendo dos riba e otro lista nobo ku bo ta tumando. Kiben kiko ta kambia? Mi ta kere ta bisa mas di bo personalidat ku bo no por a dirigí, bo no por ta un lider, bo no por a kombensé i laga nos ta honesto, nos papia kos manera ke ta. Mi ta apresiá señor Geoffrey Wever komo persona, mas yo mi a hiba kombersashon kuné tambe den e proseso aki ku nos ta bayendo pa un pa un elekshon. Mi a papia riba kombersá kuné tambe kiko su pensamentu, su ideanan ta. Mi ta kere tremendo persona, pero tres aña i mei riba e tereno ekonómiko na Aruba, Nada wòrdu lográ. E úniko kos ku a wòrdu lográ ta diesinku meter di klinker ku a wòrdu poní den Wilhelminastraat. Tres aña i mei. Niun lei, niun proposishon, niun kambio, nada ku a benefisiá e komunidat di Aruba. Siendo un polítiko nobo ora bo bira minister, tres aña i mei, anto awe bo ta bisa despues di tres aña i mei, faltando un par di dia pa e gobernashon aki bai kas, bo ta bisa ku no, bo haya e chèns, bo no haya sosten, bo no haya posibilidat pa por a goberná. E ta bisa hopi ora riba bo karakter. Señor Otmar Oduber riba un otro tópiko den momentonan aki sigur den pasado señor Otmar Oduber e ta bira difísil pa mi menshoná esaki komo persona mi dilanti nos tambe komo bintikuater ora a hasi raportahe durante bo detenshon un insidente tuma lugar ku nos kolega Mark Espinosa por último ku una un minister ta wòrdu detení i a bes sin kobertura i ta detené Marco einanan pa hasiendo trabou di reportero mi no sa si señor Otmar Oduber ke reakshoná riba esaki. Bon, laga mi kuminsá bisa bo ku no ta así nun difísil pa mi. E difísil a pasa durante e último kuater i mei aña, kuatro añanan i mei aki di e persekushon ku tabata tin, di e inhustisia ku tabata tin. Danki Dios esei ta bai kaba ora aki na novèmber i ta p'esei Otmar Oduber a tuma e desishon di drenta den e kontienda polítiko pasobra mi sa kiko e resultado ta bai ta di di e kaso. Un kaso manera bo sa ku p'e último dos añanan m'a bringa, m'a bai korte, m'a lanta kaso kontra Ministerio Públiko, kontra nos sistema hudisial pasobra Nan tabata djis keda wanta mi atras pa pa por naturalmente skapa nan kara, pasobra nos tur sa ku henter e kaso ora el a inisiá nan no por a haña ningun prueba, a laga ful e kaso e kai i a kuminsá ful un otro persekushon riba mi persona. Ke men, pa mi e no ta ningun molèsta bo puntra mi riba dje, al kontrario mi ta kontento ku dia binti di diesnuebe, diesocho sorry, di novèmber awor aki nan ofisialmente mi lo por defendé mi mes. Pero di otro banda ora mi a mira e sucedido berdad via medionan di comunicacion, e unico remarke cu mi por tin ta cu e abuso cu ta tuma lugar pa Ministerio Publico den e caso aki, pasobra na final di dia Ministerio Publico ta supervisa kico Landsrecherche ta haci y den e caso aki nos no ta papiando ni di Landsrecherche, nos ta papiando di RST y den e caso di mi bos tur sa cu nos a mustra cu prueba. Kon a falsifiká dokumentonan i den korte awor aki naturalmente kon aki lo bin. P'esei mi sinti mi asina comfortable ariba loke ta bai ta e resultado di e kaso aki. Anto ora mi mira e aktuashon kontra un periodista aki na Aruba mi ta puntra mi mes si nan lo a durf di hasi esaki na Hulanda, na Den Haag, na Amsterdam, na Rotterdam. Pa motibu ku manera ta konosí na ningun momento mi a wak e persona identifiká su mes komo polis pa por tuna un bevel. I sierto momento asta bo tabata mira, i lamentabelmente m'a bisa esaki tambe hopi biaha den pasado, mi ta mira ku nos propio polisnan, nos landsrecherchenan, den e kaso di mi mes, ta wòrdu poni un banda, ta ta bira manera un underdog di e RSTnan, di e hulandesnan europeo ku ta bin Aruba, ku kier i no ta komprondé kultura di Aruba, no ta komprondé e prosesonan den gobièrnu, i atrobe eseinan tambe ta konan ku ta bai bin dilanti den e kaso. Ta actua n'e forma cu nan a actua ayera contra un medio di prensa. Ami no ta e pa defende Marco, mi no ta e pa defende binticuatro ora of Enfoke, mi no ta e pa defende gobierno ni e minister cu ta den caso n'e momentonan aki, pero si m'a bisa na tur momento cu nos mester para keto como comunidad y como politico pa nos por ta cu wowo hancho habri pa loke Hulanda ta bezig ta haciendo n'e momentonan aki. E metemento den tur departamento di gobierno, ora bo yega airport cu bo ta wak marasosienan den imigracion, marasosie den duana, bo ta wak ki ta ken ta na cabes awe di nos brandweer, ken ta na cabes di nos cuerpo policial, ken ta cana rond tur caminda den belastingdienst, den ontvanger. Anto bo ta puntra bo mes e ora si loke ta tumando lugar aki por ta pa casualidad of si loke ta tumando lugar ta parti di un plan cu tin poni pa loke ta trata e colonisacion bek dje pais aki. Ku nos hasi erornan? Sí, nos hasi erornan. Pero tambe pais aki tabata un ehèmpel den henter Antias e tempu ei, den henter e parti west di ku ta pertenesé na Hulanda, ku tin desishonnan ku polítikonan di Aruba no tabatin e kapas òf no tabatin e kurashi di tuma. Tambe ta bèrdat i p'esei nos a habri porta pa duna Hulanda e oportunidat di drenta. Pero ta keda na e politiconan cu di berdad ta kere stima e pais aki den e proximo eleccion pa bay mustra Hulanda cu nos por haci cosnan bon. Nos a haya strafwerk pa loke a bay malo den e ultimo binti, trinta añanan, awor aki ta nos mes tin cu demostra cu nos por haci e trabou, nos tin hendenan capacita y cu e abusonan aki cu bo ta kere cu bo por bin for di otro banda, for di Hulanda, bin Aruba, bin comete Kontra polítiko, awor ki nan a yega na periodistanan, aki rato nan ta yega na komersiantenan i despues nan ta yega na e abogadonan. Mas skucha abogadonan menshoná vários di nan, e abuso ku ta tuma lugá ku no ta kontinuá òf no ta sigui e liña di loke ta trata e leinan ku ta preskribí kon un persona tin ku defendé su derecho. Mi ta kere esaki ta kosnan ku nos mester para serio na djele. Ora mi skucha ku otronan ta wòrdu tratá kaminda ku promé ku elekshon pasá, Tabata tin parlamentarionan, den e kaso ki señora Marisol Lopez Tromp, prome ku elekshon di binti 21 a wòrdu aangemerkt komo sospechoso den un kaso ku a dura dos aña i nunka Ministerio Públiko a notifiká e pueblo di Aruba ku tabata bayendo elekshon un siman despues ku señora Marisol Lopez Tromp tabata dos tabata un sospechoso na e momentonan ei. I pió ainda, despues bo ta sinta dos aña den parlamento, Bo ta biaha keiro rond mundo pero bo ta stop señor Benny Sievinger si di biaha pasobra bo ta bisa cu e ta un persona cu ta sospechoso sinta den parlamento. Anto abo cu ta miembro di parlamento tambe a tene el secreto, a sconde durante dos aña. Anto mi ta kere e tipo di di procedernan, forma aki di di politiconan comporta pa cu e comunidad di Aruba ta loke ta pone e duda grandi cu awor aki bo ta sinti den comunidad riba politica en general. Sigur tabata Otmar Oduber como lider di partido PPA. Otmar, un pregunta, contesta sumamente chikito pa mi. Con ta ki lista? E lista ta bayendo, nos ta conversando cu hopi hende, manera mi a bisa mi no ta bay pa un lista completo, mi a bisa mi ta bay cu un team cu ta bay ehecuta e plannan cu nos tin riba mesa, tempo tabata hopi cortico, ke bo por verwacht di partido PPA den e caso aki pa nos presenta un lista cu mas o menos un diesdos pa diescuatro persona. Danki señor Otmar Oduber. Dus Patrick Smith tabata e reaccion di señor Otmar Oduber cu ta lider di PPA. Bek pa base. Danki, danki Leo for di ta mira e bani dim asina hunto cu lider di PPA Otmar Oduber. Otmar ta bisa na e parti final ke ta bin ku un partido of un lista di mas o menos diesdos pa dieskuater kandidato ku ta basta. Nos e no ta menshoná nòmber, nos ta pendiente pa haña ken ta e kandidatonan ku lo asumí un ròl òf subi lista di e Partido Patriótiko Arubano, PPA. Mi ta hañando hopi feedback di partidonan ku ta un reto basta grandi pa haña e kandidato. Ta un siman mas tin. Hopi di e partidonan ki ta aserkando hopi hende, mi ta skucha tin hopi ofertanan bayendo rònt den den esnan den turismo, esnan den hustisia, esnan den komersio tambe ta hañando petishon pa pa subi lista, pero hopi hende tin manera un òf tin miedo òf nan ta bisa e e salario no ta. Kompará ku sektor privá no ta bon, otro tin miedo pa e reperkushonnan, e último desaroyonan di investigashonnan penal tumando lugar den gobernashon tampoko no ta yuda e proseso pa hende bisa bo kiko mi ke, mi ke bai kita fe trabou pa mi bai den polítika. Pero di otro banda ayera, anteayera mi ta skuchando di tòg den otro partidonan tin basta nòmber nobo kayendo, esnan ku ta. Por ehèmpel, ehekutivonan di banko ku ta lo anunsiá den e siguiente dianan aki pa subi lista, etsetera. Dus tin, bo ta skucha diferente. Ke men mi ta kere djawo pa djabièrnè, otro siman, dus mañan na ocho dia, bo ta bai haña mas di e anunsionan aki di figuranan prominente den komunidat ku ta asumiendo òf ta pensando pa subi un lista politico y pa bay participa na eleccion dia 6 di december proximo. A bira un A bira si. Un or mas 38 minuut or exacto. Sho nan ta bisa si cu Pascal cu si bo scucha entrevista cu Geoffrey Wever a duna Marco recientemente. Ayer. Ayer. E ta bisa cu si hendenan cu a analisa entrevista, un experto tambe, un colega di nos cu ta experto den analisa politica, el a bisa bo scucha bon, bo ta mira cu e ta zona mas ariba un mep ke ta zona riba un futuro. No, mi a comprende cu el a sinta cu futuro y cu e ta cla. E ta cla cu futuro? Esey mi a comprende cu e ta cla. Oh. Pero na momento cu a presenta e asunto di Glenbert Cruz. Tin un desesperacion. Y cu e a anuncia cu e ta sali fe raiz, eynan el a haya un oferta nobo di mep. Nan ta menciona cu nan a ofrece number tres, awor cu ta number dos den den futuro. Now, nan lo a ofrece number tres, mi ta kere nan ta sacrifica Xiomara of Dangui. Bon, Xiomara wòrdu sacrifica sowieso. Bo no sa, bo no sa. Pasobra segun mi ta tende kai ta papia, esei ta un discusion interno den top di mep, pasobra Dangui lo kier bai na number dos y e merece, pasobra e tin e votonan pa ta di dos, pero Evelyn ke wanta su amiga Xiomara y nan. Pero e ora nan a ofrece Geoffrey tres, sea Xiomara ta keda dos, Geoffrey ta bira tres. Riba Dangui, òf nan ta pone Dangui number dos, sakrifiká Duzi Duzi mand'é abou, anto duna Geoffrey number tres. Tambe nan a ofresé Geoffrey e funshon di ministro di Finansa i Asuntunan Ekonómiko. Pasobra e ta bisa ku komo ministro di Asuntunan Ekonómiko e no a logra nada. I e no por a logra pasobra mep mes a boikote'é i òf e kartera ei di ekonomia no tin balor si bo no tin e poder di minister di finansa. Por ehèmpel pa duna benefisionan fiskal etsetera. Anteori nan a ofresé, magina bo, mep ta kana ofresé funshon bon gana ainda ruman, bon gana ainda. Bo tin ku bai elekshon promé gana i despues bo ta bai repartí. E, bo ta bai den un koalishon, bo ta bai repartí funshon, bo sa ainda ku bo ta finansa, por tanto si bo bai traha ku partido PPA, PPA ami ke finansa, bo bai traha ku avp, no ami ke finansa, ke men, ta despues di negoshá den koalishon e ora bo sa ki kartera bo tin. E Geoffrey ora aki ta, kòrda bon, mep ta desesperá buskando kandidato, no? Nan ta desesperá. I Geoffrey, kòrda bon, Geoffrey ta un pupil di Hendrik. Hendrik. Pero mi no sa kon bon e ta awoki ku Evelyn. Bon, si e no ta asina bon kuné, e lo, ora, ora Evelyn lo usa un tool ke lo usa ku Marisol pa bul'é afó. Esei por ta pasá. Paso, paso Me ora nan ta, nan tin, nan tin e kos kalmá. Paso pa lei el a bira, el a bira medio famia di Evelyn awor. Ah bon, esei si, el a bai yuda na kas. El a bai yuda na kas. El a bai saka un man. Helper. Saka man pa bo ruman, anto, ya bo sa. Pero mi ta kere einan lo tin un keskes tambe ku mep, pero en todo caso esei nan a ofrece Geoffrey. Anto aparentemente e oferta ei e e e lo a pone ku el a wanta su anuncio pa bai ku futuro djabièrnè. Pero mi ta magina mi ku Gerlin tambe ta keda pusha riba dje no, ke men Gerlin ta bai give up, ke men tin manera un lucha pa Geoffrey, pero den henter e proceso Geoffrey ta dañando su integridad y su nomber paso e ta gañando. Mas cu tres pa cuatro bia binticuatro ora dot com a puntr'é bo ta cu raiz of bo ta bay paso rumor ta bisa cu bo ta bay. El a sigurá ku e ta ku Raiz. Un luna pasá, dilanti kabinete di gobernador, dia gobièrnu a kai, el a sigurá ku e ta number dos di Raiz. Awel e ora bo no ta un hòmber di palabra, bo ta un gañadó. Ate aki, mira ke el a bisa aki. Señor Wever, number dos riba lista pa e siguiente elekshon. Asina ta. Thank you. Bo ta komprendé ke asina ta. E dia ei. Awo den un luna, bo a bula kurá. Pero awo e hendenan no ta tuma bo na serio. Pasobra nan ta bisa wara wara, bo por ta bo por ta duna un bon impreshon ifo, pero e style ku bo ta manehando bo bulamente i kurá aki no ta bayendo bon. I e ora bo bo mes ta baha bo mes un baló. Kay ba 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 bula kurá pero ba keda ku pia paden. Ba keda un pia den un pia afó, e ta bai. E ta bai. I kita pasa awo, tabatin un situashon un par di siman pasá, kaminda ora hende puntra bo ki bo ta pensa, kon bo ta mira elekshon, Bo ta bisa, bo sa, e partidonan niun no ta muchu bon pará, pero si bo pone avp ku mep banda di otro, mep tabata mihó pará ku avp. Pasobra mep ta den gobièrnu, of course, pa yuda hende, pa hasi ko. I avp ta tin dos elekshon kaba pafó. I no ta biniendo ku hende nobo. Si avp bin ku e meun tim, e ta bai haña e meun resultado, ta obvio. Si mi no a vota pa un hende kuater aña pasá, awor mi tin vota pa e tampoco. Ke men bo tin ku rehubenesé e tim. Avp ta ta bezig, keto ainda, pero mi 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 ta skucha di den wandelgang ku nan ta bezig. Pero despues di detenshon di Glenber, henter e panorama a kambia. Ke men mep a pasa di tabata e mihó pará, el a bira esun mas mal pará. I nan sa esei tambe. Pasobra bo tin e situashon di Glenber, bo tin Andy Cruz ku ta hole sel kaba, el a kuminsá hole kaba, el tin chèns ku ta bah'é otro siman, i bo tin e ora e problemanan interno den partido. Ke mene ora awoki bo ta ripará ku mep den su desesperashon a lòs un a laat tin e kantika un propuesta indesente na na Geoffrey pa mira si nan por kit'é Ferlin i tres'é riba lista di mep. Pero na Aruba nos tin historia politico ta mustra bo ku no ta solamente den parlamento bo tin un parlamentario independiente, pero Awor a keda demostrá ku den gobernashon tambe bo tin un minister independiente. Bo tin un minister, bueno, un wan dos porta. E tin dos porta. E kier ta ku Gerlin, ku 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 Futuro, e kier ta ku Raiz. Pero sinta den un gobierno di mep, hermano, ta kon grandi bo ta. E kos, e e bo ta bibando den un mundo di fabula. Bo ta bibando na, bo ta pone Evelyn, na Disney World bo ta. Bo ta na kue lugar, it's a small world. Den e ko, it's a small world after all. Bo ta, bo ta, bo ta, Disney World bo ta, ruman. Magic Kingdom. Bo ta na Orlando. Bo ta na Orlando. Bo ta ku Mickey, ku Minnie, pero e mundo ku bo ta biba den, den Bani politica kese no ta mi. bai. E no ta bai. Ma wak Nelo di Berka awe manda un ko ayera. Cuestiona. Awe mi ta mira cu Xiomara Maduro tambe a lanta fe soño. Sí, Pasobra e ta den honeymoon. E ta den honeymoon un par di luna caba. Segun mi e ta den honeymoon, e homber no. Pero en todo caso, e ta den honeymoon y e Aha. Aha. Laga nos mira no. Nos amigunan di otro di XFM. A puntra dushi dushi. 2.7 ex Radio Caruso Boy. A bira XFM, anto nan a hasi dos pregunta na Xiomara Maduro, duzi duzi Maduro, ku awor aki ta namorá di Enrique Iglesias. Anto Enrique Iglesias wannabe. Bo sa, bo sa mi ta gusta di boso Xiomara, manera bosnan, bo sa kòrda tempu bo tabata tilda Mike Eman paso gobernador di Guajira, by the way el a sali liber tambe di tur akusashonnan ku ta tin kontra dje. Sa Kiko? Kiko Gomez. Anto na kamen ku, kòrda bon, un visita, un bishita ofisial, anto dor ku el a bin bishitá Kiko Gomez, segun nan Mike ta metí den e kaso na Guajira. Awel, ora mi skucha hende ki ta papia, no? E ta bisa Kiko ta Kiko ku Kiko. Kiko, seta ta Besaril. Awor e ta mal pará. Pero na, e tambe ta ataká Mike Eman tempu ya riba e ko di Kiko Gomez, etcetera, etcetera. Anto awor Kiko Gomez sali liber. Pero tin ora mi ta gusta e hendenan aki pasobra bo ta analisá nan. Aparentemente e bai buska background di Enrique Iglesia. Bo comprende? Si bo buska e background, awor ki nan por smere den bo snuit, den bo cara, den bo boca, den bo... Bo comprende? So nan tambe bo bai koba bo, anto bisa bo ku ken bo ta kana, anto e ora bo haya sa kuantu er tin. Pasobra aparentemente bo no sa. Awor bo ta hasi manera bo no sa. Pero e amor ta hasi bo siego. Pero anyhow. Pero laga nos skucha ki number bo tin segun abo. Pasobra tin biaha tin politiconan ta tira e parada di leu kaba pa nan sa kiko ta bo wish. Nan ta laga e blas bai pa wak unda ta bai rementa. Wak si ta pega, wone? Pasobra bo ta bisa no mi ke, no no mi ta number dos, mi ta number dos. No, mi number dos, ban skucha kiko. Mi ta contesta di biaha tambe. By the way. Si bo laga sa. contesta di biaha Wara, tambe. wara, wara. Ki By number the way. kemen di This lista number, of this number, personal? number di lista. Ah, esey. Si. Wak, ok, esey tambe ta un cos mane hot item. Hot Wak, exclusive. Normal, wak, e ta asina ki nan lider di partido, mane mi a bisa boso, e ta parti cartera, pero lider di partido ta traha su lista tambe. Un di e puntonan di e listanan ta tambe cu nan ta bisa, ok, basa di cuanto voto el a saca, e hende ta haya un number mas halto. Dus esaki ta reality di, manera nan ta bisa, di politica. Pero den politica ami ta kere, manera mi a bisa boso, bo tin cu sirbi for di e humildad caminda cu bo ta bisa, wak, bo tin un lider, bo tin hopi voto, pero bo tin un lider, na fin di dia e ta bay dicidi Ki number bo ta ariba ako? So. Y si hende kier vota pa bo, nan ta bai. Pero mi pregunta pa bo ta, señora Xiomara, bo ta acepta loke nan duna bo? Esey mi kier puntra bo. Paso, si bo ta acepta loke nan duna, bon, awor aki bai un chance toch, pasobra Glamour ta kai afo. Ke men, bo por ahí un kabei bote aki. Pero e Glamour tabata G4. Glamour tabata 4. Ke men, e tabata Y Glamour tin mas, segun mi Glamour tin mas voto ku Mas Xiomara. voto ku Xiomara. Ke men, einan pa skapa kaba un. Bo tin un, un one down, un problema di menos. Pero e problema grandi yama Dangui. Pasobra ta Evelyn, Xiomara, Dangui y despues Glamour. E segun mi sinku ta rock. Y bo ta bisa dan lider ta traha lista, lider kiko, lider. Pero mi ke sa si bo ta acepta ora lider bisa bo di ku bai number 4. Of 3. Por ehempel. Pasobra bo no merece dos. Paso, ya bo scucha caba, Xiomara, cu Geoffrey na ofrece number 3 riba mep. Ke men ya caba tiki tiki e, e, laga mi wak Xiomara versus Geoffrey. Geoffrey, mi sa cu haya 1419 si mi ta equiboca. Pero laga mi bisa bo, sigur, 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 paso anos ta papia cu, cu prueba. Akinan bo tin Geoffrey Wever a haya 1430. Oké, 1430 voto. Geoffrey. Anto nos te wak un rato. Duzi Duzi a haña lista number 5. Duzi Duzi ta number 2. Xiomara Maduro. El a haña 1883. 1883. Um, ke men Xiomara tin como 400 voto, 400 pico voto mas ku Geoffrey Speed. E tin mas ku Joffre sí. Xiomara? Xiomara tin 1883 voto i Joffre tin 1430 voto. Pero ya kaba Evelyn lo a ofresé number 3 ku ta mihó ku bo. Ke Evelyn ya kaba ta mira den su vishon ku Joffre lo haña mas voto ku Xiomara òf Xiomara lo kai, pasobra el a kai kaba kompará ku e elekshon promé, el a kai den voto. Evelyn ta premirá ku lo bo sigui kai i Geoffrey lo mantené òf haña mas. P'esei el a pone Geoffrey riba bo. Mi tin dando informashon ki nan di fuentenan. Mi ta bisa mi e chèns ta grandi, e chèns ta grandi. Skucha bon. Kaya ta papia i kaya tin biaha tin rason ku Evelyn aparentemente no ta bai komo lider mas. E ta bai retirá, anto Dangui ta bai tuma over. Mi skucha esei, pero ami ta kere no. Hay que ver para creer. Ami ta kere. Pero dia djesocho ta cerca, ruman. E ta om de hoek. Un cos si, e, mi no ta bringa pa mi tin e posicion di Evelyn Wever den dianan aki. Paso bo tin pro, e ta manda Nelo di berde, problema, problema pa zuid, problema pa nort. E bo ta Problema pa riba, problema pa bou. Problema den cas, problema cu yu djaden, yu den banda, bo tin, e, e, e ta dado momento como hende, E ta bira un preshon enorme. Bo tin problema polítiko, bo tin problema familiar, bo tin problema penal. Ai no. E ko a bira manera un boli tres leche. Ai no, e ko a bira un kofisa. Bo tin, bo tin, bo tin, bo tin Geoffrey Wever ka dal un atrako. Den bo kas. Den bo kas. Bo tin e otro ka, otro yu di banda ka dal un atrako riba plaka di deporte. Bo tin awo Geoffrey ka bandona, bo tin otro minister ku a tuma su retiro. E, e, ruman, anto bo ta den un momento crucial. Y bo tin dos primo na hospital. Juist, ke men, kiko mas? Pa nos desea nan pronto recuperacion, ke men. Y mientras tanto No, e bandera subi bek. El subi bek? Na, na, hende bisa, ayer, Pito. kere, ora ku nan sinti preshon, ku hende kuminsa cuestiona, saka potret, ke bandera un tei. Pasobra Modica baha e bandera, parse. Tambe na Seru Pit, Seru Pit. Pero Seru Pita. aparentemente Evelyn a hisa Hisa su bandera bandera bek. bek. El a bai te den ku Ray Glambert na Sabana Libre, o sea, nos a mira 5, 6 kaha Kaha di di bandera bandera. poni bou. Pa kampaña. Ke men stan ku e dangi a fundi bosnan, si boso mester bandera, Glambert no ta bai mas. Su borchi tambe mi a wak na Turibana, mi sa sa tereno di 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 Rafael Cruz, pero net despues GR. A pone un billboard toch? Aha, grandi, di Glenbert Billboard di Cruz. Glenbert. Ke men e ora ei, e bòrchi ei probablemente mester be wòrdu bahá. I e Pero ora ei tuma su Rafael retiro, lo te el a pone tuma su retiro di mep, kaba. Rafael te pone di Andy, pasobra e ora ei bo mesa tur e Andy, e turf. turf, e mal pegá na ku ta wecha, ku e Rafael Cruz su kompania a laga pone. Bo ta bende taira, ke men ta rubber bo ta bende, bateria, i awor bo a bira expert den pone yerba, turf riba vèlt. I bèrdat bo a bai pone i bo a hasi tur malo. Mi pregunta ta, awor ku a drech'é, ku aparentemente ainda ta bon, si a paga èkstra pa pa drech'é? Esei ta e pregunta ku mi ke sa. Hm? I esun ku a peg'é malo, si el a come across? Esei ta loke mi ke sa for di e den e kaso aki. Wak nan riba check mas den final nan bo ta haye ala. Esnan ku ta buskando material pasobra ni material ta skarso e gobièrnu a kai direpente anto e ora bo por haya mas mas despues mas despues si ta somewhere e bandanan ah no no riba esei no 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 esun dimi no esun dimi esun dje live ta ta esun dje live pero anyhow pa bo haya un bista mas o menos ku tin un situashon politiko den mep ku ku y aparentemente avp ta biniendo ku binti kandidato nobo. Paske aba tene. Mep a bisa bia pasá ku bin ku dies kandidato nobo. Awor ku bin ku diesun. Pasobra tin un Pero, kai pero parse ku nan Pero tin AVP tin ku problema pa bini. e hende. Nan lo a pidi of e Sete Yarzagaray lo a anunsiá ke no ta bai mas riba lista pa rasonnan personal, di No, salud, nan, nan, etcetera. a, nan a bis'é. Nan a bis'é ku e no tin lugá p'e riba lista. I awor nan lo a bai bis'é ku sí e tin ku bai tòg, si no pa e hende. No pa e hende pa reemplacé. Ke men Aunke ta un, a mi ta considera un soldaat di Sí, mep. sí, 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 sí. E Ta un ta- di e poko e- parlamentario ku ta trata. Ku ta traha I ku tambe. sa su stof. E no ta haña hopi voto. E ta bai hasi su onderzoek nan nechi Pero e nechi. ta, e ta, e ta, e ta, e ta percura pa contenido sí. Pero Sí. aparentemente lo a bisa ku e no ke bai, of nan no ke p'e bai, of e no ke bai. Pero Kaya ta papia ultimo ku e ta bai tòg pasobra no tin hende. Ke men Hende ta schars, hende no ke bai den politica of tin hende, segun mi e juffrouw Guedes ku ta parlamentario tambe no ke sigui riba lista. I ruman e nan ta tin sinku shen i piko voto, seis shen Paradera voto. no? Sigur, Piedra Plat banda Paradera. E nan basta voto, mi wak di biaha Sinku shen, seis shen voto e juffrouw aki a haya. Anto no- Aunke den parlamento e no ta konosí. E no e no hasi muchu No. komo parlamentario, pero e ta tin su hendenan si ku sostené. Hendenan pasobra mi ta kere su su mayornan lo ta Guedes lo campaña. geboren Erasmus, Darlene. Cinco shen pico votos E ta number 15 riba lista di mep. 466 voto. Ah, bueno, que casi 5 shen. Casi 5 shen. 466 ta basta toch? Ta basta voto. Ja, want nan. 466 voto. El a haña pues um, y e no ta bai, e no, aparentemente e no ke bai mas. Pero hopi di esunnan ku no ke bai, e lider ta bayendo bek serka nan pa check pa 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 nan tòg rekonsiderá i bai tòg pa yuda partido pasobra nan no ta hañando hende bo bo ta hopi bia den den polítika ta asina e hende ku abo ke pa bai riba lista hopi bia bo no ta hañ'é hende ku bo no ke ta aserká bo bisa si mi ke bai riba lista ke men e ta fastioso tin ora pero bo tin ku lucha ku loke tin. I mi kier a bisa bo mesora Xiomara of of si Geoffrey Wever si bo tin intencion di subi lista di mep mi kier a bisa bo ku bo por bai pura pura awor aki na na Bubali 77 D na kas di Glembert patras di Bai Wise bo ta drenta bai aden bo por yega mas facil awe polis no tin e kaminda sera bo ta bai nana bo ta haya tur e kahanan aki den kura ku e banderin. Ya e ora ei bo ta spar plaka di biaha, pasobra bo ta un hòmber ku ta gusta gasta mashá, anto e ora ei bo ta bai mesora, basora, i bai bo ta kohe e kahanan, bo ta puntra pa e señor di Glembert si bo por bai ku e kahanan aki, pasobra ku Pidi Richie, no? Bo ta pidi Richie, mete yuda bo karga nan, pasobra Richie tin basta forsa, e ta hisa nan, pone nan den bo outo. E tin e kabei kompletamente tiñá pretu pretu. Richie tin e kabei? Tin e kabei ta pretu pretu ya. Richie bo bira gayòn awor. Richie ke ta gayòn bèk. Richie Yarzagaray, soldá grandi esei ta di Fi tempo di Cruz, Betico. Di hopi aña, fi mi ola, ta acorda? Si, fi tempo di Betico caba. Mi ola tambe, Richie semper banda di Glembert, den bon y den malo. Esei ta amigonan fiel di, di Glembert Cruz. A bira un norma 56 minuut. Nos ta pendiente pa duna un pase un rato pa Las Vegas, Nevada. Manera bo ta conoci, tabatin un evento di turismo einan na, na Las Vegas y nan a invita 24 ora dot com pa join e biahe aki y manera bo sa Mark Benson tin dos cos ke no ta nenga, cuminda y biahamento. Ke men el a haña un invitacion pa Las Vegas, mesora basora el a bula den avion y el a bay na e Sin City. Aruba nos cobertura di IMEX Conference aki na Las Vegas ta termina despues cu ultimo tres dianan aki diferente vendorsnan, diferente companianan di Aruba a logra di reuni cu varios gruponan cu ta interesa pa asina aki bin nos isla di Aruba. Naturalmente nos a conversa hopi cu The Palm Tours y The Palm DMC pa asina aki nos sigui di cerca Na tur e trabounan ku ta sosodé patras di kortina pa asina sigurá ku Aruba ta haña e diferente negoshinan di gruponan pa e siguiente añanan. Na final di e konferensia nos a kombersá ku Chantal Baker kende ta e direktor di departamento di grupo di The Palm Tours pa konta nos kon a bai durante e dianan aki i si nan ta satisfecho ku lokual ku ta trata e resultadonan ku nan a logra. Mi por bisa ku mi ta super super kontento ku kon el a bai. Nos a connect cu hopi clientenan, clientenan cu ta nobo, clientenan cu conoce nos caba, cu conoce Aruba of kier conoce Aruba, clientenan cu a ripara cu nos tin hotelnan nobo ta yega, tin actividad, oportunidadnan nobo. Dus hopi positivo en general. Mi ta mi ta bay cas hopi contento. E frequently asked question, bon, si mi ta papia di The Palm Tours, ora mi ta bisa nan cu nos tin nos mesun ekiponan, Esey ta e more shocking cu un question. Nan ta mende, oh wow, you have everything. Paso en general nos DMC nan ta nan ta busca third parties, pero nos tin tur cos pa nan den un location. Dus esey ta un beneficio cu nan ta echt keda hopi contento cune. Si, tremendo. Eynan tambe nos haya hopi bon leads cu a bin bishita nos. Y no solamente e leadsnan di e clientenan cu ta bin, pero tambe cu e otro DMC nan pa nos crea un relacion mas fuerte cu nan. Nos tin por ehempel nos tin un grupo cu ta bay bin otro aña y nan ta buscando un otro destination pa binti binti shete y nos a connect nan cu un di e DMC nan via Host Global. So asina nos por duna nan un calidad tambe. Dus no ta solamente loke nan ta bay pasa akinan na Aruba cu nos pero tambe despues cu nos ta yuda nan. Dus esey ta hopi great. E bunitesa cu nos tin di Aruba ta hopi great cu nos isla ta bende su mes. Si bo mustra nan potret di Aruba nan ta mira wow, anto nos ta add on tur e ekiponan e opcionnan cu nos tin y nan ta keda super blown away. Dus eynan ta unda bo tin cu tap in di biaha. Anto sigui demonstra con bunita nos isla ta. Aruba asina ki nos a trece bo dos dia di cobertura for di Las Vegas, Nevada, Merca, na unda cu Aruba tabata bon representa pa asina ki por a Kombersá i naturalmente tambe kombensé e gruponan pa asina ki nan firma i disidí ku nan ta bin Aruba ku nan gruponan pa e siguiente temporada. For di Las Vegas, USA, ami ta Mark Benson Dance pa 24 dot com. Nos ta e promé den notisia. Esei ta bibi directo for di Las Vegas. Nevada. Spera ke en bai bishita e Riba casinonan. Miami bek si. Kirato por ta nos ta haña algo fe dje. Un reportahe. Di Aunke ku Miami ta solo solo. Si, pero esei ta loke mi a bis'é. Ami Cuba pasa den horcan. Y prome ke horcan tu cos tabata keto keto te ora bo bai drumi. E ora. Ante ora despues horcan a dal ta lanta bo, bo ta mira e desastre cu ta keda. Ma mira un par di potret awe caminda hasta bo sa e bakinan grandi di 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 binti yarda etcetera cu mane por ehempel Ecotec ta pone. Roman Baki sushi grandi. E cone benta riba dak di cas. Bo sa abo mira container ta bai halto. Anos mira container cuarenta pia. Ta Mescos bula. den peligro ta draai asina ke den Mane halto. carton. Mane Mane nada. Men, nos a mak me hopi konan aki shonnan di ko, pero e shon ta insisti, e ruman, um, mi sa e, e persona ku ta insisti ku mi ki, el a bisa nos mi ta bèt boso i bosnan si pasa, e ta bisa mi paskiar i e ta insisti ku Dangui ta bira lider di mep, Joffrey ta bai number dos. Jesus. E ta, e ta fuerte, e ta, e ta bisami ku ta asina, pasobra e tin informashon. Awel, e ora ei, e ta bisami si No se escucha, koki, no se escucha. Pero tende, tende, e bet aki ta ku boso ta hibami New York pa birthday. Ke men, e ta asina sigur di su mes, no? Ke ta Awel. gana. Si ta, si, si, Awor si bo perde, kiko nos ta haya? Abo ta hiba nos New York ori? si, si Evelyn no baha y Dangui no bira lider y Geoffrey no bay number dos riba list di mep, bo ta hiba Speed Cumi New York pa nos bay Salt and Pepper Restaurant. Mi, mi no hiba Speed ainda, mi hiba Mar Benson caba. Digo bay hibe, bay bay come na Salt and Pepper Restaurant. Un restaurant mane sia bar asina aki. Cu comida crioyo. Galiña stobá, carne stobá. Completo. Oh, ruman, un co completo. Un co, un co asina. Ori meneer, af, Pero- persona ei cu ta bet cu nos. Señora, si señora. abo hay razón. Eh, señora. Señora, si abo hay razón, nos ta hiba bo New York. Aunque, aunque su fuentenan ta, ta, ta hende paden, no? Ta hende paden. Ta hende paden, si. E, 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 Ke me, oh, pero kiko te motibo ori cu Evelyn no ke bay mas? Problema? Of el a fada, ta cansa? Problema, pa problema pa bouta. Meneer Nelson Of ta bay bisa. back bij bufete di papa? Pasobra tin, bo tin bay hoga den e placa, no? Eh, Bay, tin bay cu bo piscina vest. di placa. Bay cu bo vest. Bo tin cu bay cu bo, bo, bo zwemvest of bo landa den e Bo placa. salbabida. Pasobra bo ta bay hoga den e placa cu abo mes a manda bou bo ministerio na e Abo mes tata. bufete. Caminda cu pa WhatsApp. Tabata cobra scat di placa hasta pa manda WhatsApp pa otro di un oficina pa e otro. Imagina bo. Aparentemente nan ta bisa atrobe ta un Oduber lo tin cu bay scapa mep despues cu un cruz a caba cune. Historia ta ripiti. Dios mio. Nel ta contento den su stoel di zoya. Nel ta contento. Mientras tanto mi tin cu bisa bo Speedy cu nos ta hañando noticia mas positivo di ex minister Paul Croes. Ma tin a bisa bo Paul Croes awe mainta a haña reto cu su salud siendo den na Kia y e dokter di Kia a opta pa mesora pidi ambulans y transport'é pa hospital. Nos a cubri e pasada di ambulans cu a bini for di Kia, for di Santo di Patia te hospital, compaña pa un auto di Kia su tras a bay hospital y n'e momento aki nos tin contacto directo cu nos colega estima Irene Croes cu ta ruman muhe mayor di Paul Croes pa nos tende con a bay. Irene, ma como bo cabisa ali for hospital? Kon a bai ku Paul? E hendenan ta pendiente pa e salud di Paul Croes. Si, si danki kolega Patrick, e kariño ta mutuo. Mi tin ku bisa danki na na bo persona mes Patrick ku na momento ku boso a haya sa e informashon ei di boso fuentenan mi mes no tabata na altura, mi a kaba di hasi programa mainta i mi a haya e mensahe ku mi ruman lo a bira malo i Manera bosnan mes a cubri cu ambulance el a bin ariba, el a bin abou, sorry, bin hospital abou, dus no IMSAM sino Horacio Oduber. Den momento ey ora cu e noticia aki a sali mi mester a pensa responsablemente pasobra cuando bo mi mama ta hende grandi anto bo sa e shock atrobe p'e e ta e Pa mesa, mi mester a buska manera pa bai bis'é e tende. Mi ruman a bira malu un rato, splik'é na un manera suave, pasobra mi sa ke ta skuchando awor aki, ma mi ruman ta bon, Paul ta okey, ban pone asina aki, el a el a el a wòrdu tresí abou ku e ambulans ke men emergensia, mi mi nos ta pensa ku ta e kalor a hunga un ròl etcetera, pero e e dòkternan na hospital segun nos a komprendé for di su abogado, Desiree, pasobra ku mi mes no no por papia, hospital tin un protocol manera mi a comprende awe ku ta tur kos ta via kia, mester a buska informashon. Na momento ku mi mes a yama kia komo famia, mi a papia ku John Arrindell, lamentablemente e opzichter aki a disidi di sera telefon den mi horea, mi tin ku bis'é mi a Mi a bis'é ku mi ta bai tene responsabel pa e salú di mi ruman pasobra bo ta supos di informá mi òf pasá mi ku un dòkter. E no a hasié di un forma masha masha irazonabel, el a dal e telefòn sera den mi orea. Públikamente mi tin ku bisa e kos aki, mi no ta kere ku ta un forma drechi komo ámtenar ku ta responsabel pa bida di hende pa bo bisa asina i trata asina. Kitando esei un banda, Patrick, mi ruman a a wòrdu. Check tur, kor manda un par di ora el a pasa, awor ki tin dos or di atardi kaba, ke mi el a wòrdu tresi di dies or i mei di mainta, nan a hasi tèst, m'a komprendé na hospital di kurason, check si tur kos ta stabil, riba su propio insistensia, i mi ta bolbe bisa, su mesun petishon el a firma ku e ta sali, e kier bai pariba bèk pasobra e ke bai pariba, esei el a bisa. Ami mes pa pidi abogado pa papia kuné, pa bis'é pa keda rust un rato, bo sa, kisas kansansio, emoshon, kalor. En todo kaso, el a firma e ora ei ku e ta sali. I m'a komprondé for di abogado ku e e e e hospital mes lo tabata kier p'e keda pa e rust, pero e no tabata kier esei, el a bisa no, e no ta keda hospital. Mi ta pensa ku ku bo sa mi ruman ta poko kabes duru i i e no ke krea ningun impreshon ku e ta kore sali pa e hospital. Bo mes konosé mi ruman, tur hende ku konosé mi ruman e ta un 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 hòmber un poko poko kabes duru i I mi ta kere esaki a hunga ròl awe na momento ku el a bisa no e meta firma p'e sali bai pariba bèk. Mi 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 por bisa bo ku mi ta kontento en todo kaso na promé instante ke ta oke ku bo sa ku tèstnan lo a sali bon ounke ku hospital a pidié p'e keda el a bisa no mi a skucha e palabranan di abogado ora ku nan a informá e abogado ku a a bisa no ta e mes a firma p'e sali bèk bai pariba na kia. Te ainda ni famia ni su abogado eigenlijk sa kiko a pasa, no? Bo ta puntra mi kiko a pas'é? Un persona uniformá pensando ku ta un personal di kia a sali bai papia ku Paul i i a papia ku Desiree perdon i e ora ei splika Desiree imagina bo un hende justitie bistí di kia a bai informá Abogado kiko ku ok esaki ta e situashon di por ke mi niun dòkter ainda ni eigenlijk mi ta kere ku esakinan ta kosnan ku nos tin ku bai pensa kon pa mehorá pasobra bo ta trata di un ser humano bo ta papiando di salud di hende bida di hende i e tipo di protokòlnan aki Mo di bisa un hende ta muri paden den sala di hospital, famia un sa, hendenan, mama un sa, yu un sa, ke men e ta un situacion hopi facioso cu m'a bib'é atrobe y unicamente mi ta bisa cu mi ta bisa cu el a el a el a esey a pasa awe. Y el a firma, e mesa bo sa bo ta firma pa bo sali di hospital y y mi mi tin cu bisa mi tin cu gradici Patrick tur tur e yamadanan tur e mensahenan Melanie cu su yunan manera bo sa ta un siman di vakantie nan ta na Colombia na e momentonan aki den un par di dia liber pero dus ami en todo caso despues di mi mama ami ta basicamente e persona di contacto y lamentablemente e. Esei a pasa awe, kolega. Eirin, hopi hopi danki, tur kos bon i nos a spera ku pronto nos por tin i Paul Cruz por mehorá di salud. Nos ta kontento di skucha di su ruman muhé grandi, Eirin Cruz, ku Paul ta mihó i e mes ta deseá pa pa bai bèk kia i manera Eirin ta bisa mi mi por mi por suprayé paso mi konosé Paul i e ta bai E no ke ni bai krea e persepshon ku e i e no mester hasié tampoko. Otro luna na novèmber si tur kos ta bon e ta kumpli ku su su kastigu ta sali for di kia pues pa un luna promé e ta bai inventá un ko pa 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 un òf dos dia bai drumi den èrko riba un kama diferente na hospital. Dus el a opta pa haña hasi su tèstnan di manera ku el a kaba. El a pidi nan pa hib'é bèk kia pa e por sigui kumpli ku e kastigu di un luna mas si mi ta ekiboká ku falta pa e por sali i por ta bèk ku su famia, bèk den komunidat i kuminsá un bida kompletamente di nobo. Nos tur den bida tin oportunidat aki i tin opshon pa kuminsá di nobo i hasi nos bida di nobo. Nos por a faya, nos a kumpli, nos a paga nos kastigu. Nos a cumpli cune y nos ta sali bek, cara na laira y nos ta bay, ta yong ainda, bon studia, hopi smak, energia y nos ta, nos tin ningun motibo pa pensa cu e lo ta exitoso den bida den un di dos intento pa rehace su bida completamente di nobo. Hopi tur cos bon, hopi salud pa mi amigo Paul. Cruz. Mientras tanto, Marco Espinosa a conversa tambe cu abogado Desiree Cruz. E ta abogado cu ta representa y ta defende e casonan di Paul Cruz. E tabata na hospital pa duna nos e siguiente reportahe. Danki Speed Patrick pa e pase. Mi ta aki na Horacio Oduber Hospital pa conversa cu abogado Meester Desiree Cruz cu ta bay conta nos mas Riba locual ta e situacion cu ta andando aki unda su cliente ta actualmente na hospital. Señora Bontari conta nos ki ora bo haña sa cu señora su cliente Paul Cruz ta aki? Mi haña sa mas o menos dos ora, dos ora y mei pasa for di e departamento social di kia. unda ku mi kliente mes a pidi nan pa geef door inmediatamente ku e ta sinti su kurpa malo na su abogado ku e ta bayendo hospital. Nan a hasié tambe inmediatamente i dje nan nos a kumsa yama i puntra pa nos haña mas informashon. Pero mi mester bisa te na e momento aki realmente birando un ora i mei nos no a haña nada extra na informashon di lokual ku ta realmente pasando ku Paul Croes. Lokual ku nos sa si te awor aki ta ku ta el a sinti ansha i ta sospechá ku lo por ta su kurason. Dus esei ta informashonnan ku mi mag di duna. E resto mi ya mi no sa i mi no a papia mas kuné pa mi por duna mas informashon. Tampoco. Dus awor akinan mi ta di e momento ei ku mi haña sa bezig ku dokternan kinanan, ku nan hurista di hospital, ku ki un nan ta manda mi di kashi pa muraya unda ku mi no ta haña ningun informashon di ningun banda. Nan ta uiteindelijk manda mi djakinan pa mi yama kia, kia mi ta manda mail, mi ta yama nan ta bisa mi no ta duna mi informashon, mi mester manda mail, mi a manda mail. Dus einan no sa awor aki ku mi no ta haña informashon. Pero komo su abogado mi ta bai pidi awor akinan pa mi por wak mi mes un rato pa mi por papia kuné. Personalmente pa mi por mi ta kere prome ku tur kos kalma e famia e tin su yunan pafó di Aruba nan ta hopi hopi preokupa su rumannan ta hopi preokupa logikamente mama ta preokupa dus nos ta spera ku nos por haya mas lihe posibel mas informashon di Paul. Ya i naturalmente esaki ta kai den un mal agrado si pasobra e falta di informashon aki kiko tin di tapa na final. Hopi hopi fasioso mes pasobra bo ta bo ta enormemente preokupa bo no sa ki ta pasando i ya. Tur kos rond di Paul Croes di un tempo kaba ta bayendo hopi diferente ku otro detenidonan. Manera boso sa nos e pidi varios biaha pa por sa ke prome tur detenido ta haya oportunidat, trein ta bin trein ta bai, asta hendenan ku ta komete atrako arma ta sali, personanan ku ta mishi ku mucha a sali, pero Paul Croes ta e uniko ku no ta haya oportunidat pa sali i dado momento mi ta kòrda ku minister a sali afó bisa ku karta lo a bai wòrdu manda N'e departamento robes, ei no ta korekto. Nos tin tur prueba ku el a bai simplemente na gobernador. Hasta dos biaha unda ku e gabinete di gobernador ta kontestá nos ku di dos biaha nan ta mand'é pa minister pa minister duna su opinion. Dus pa ta kla ku ta minister ta esun ku no ke duna un opinion i no ke duna un desishon riba esaki. Yegando asina serka pa su dia di sali i ta normal ku bo ta haya e momento pa bo sali promé, pero si Paul Croes no ta hasi e distinshon aki, no ta hasi duna e oportunidat aki ku tur hende a duna te ora aki den pasado i den momentonan aki tambe, pero serka dje ta hasi ègt esun di mas streng te awor aki ku nos por a mira. I awe trobe ta asina kalor, e ta bira malo, dus mi no ta komprendé kiko ta pasando, e ta mustra mi ta bai den direkshon di algu personal kontra su persona, ku mi ta spera ku no ta asina, ku minister berdaderamente Por contesta pa cuminsa por lo menos e tin respet pa contesta gobernador, pa gobernador por contesta nos esaki ta un falta di respet no solamente pa gobernador pero eigenlijk bo ta faltando respet tambe pa su majestad mes tambe pasobra uiteindelijk e ta tumando decision den nomber di rey dus tur esaki tur prueba tin cu tur e caminda cu nos mester a cana nos a cana y simplemente nos no ta ni haya contesta awe trobe nos ta wak e mesun mesun cosnan ta pasando trobe. Señora Cruz, kon bo ta mira e kondishonnan di kia? Paso mi ke men problema di kurason, esaki tambe tin te ber ku e kalor ku nos isla ta eksperensiando den dje i ya kaba no ta solamente mi ta kere abogadonan pero asta Amnesty International a yega i diferente otro instansianan internashonal a yega i raportá ku e kondishonnan na Aruba na sèl komo tambe na kia ta inhumano. Sí, korekto. E ta inhumano. Como ser humano mi ta bisa mi a wak hopi hende sera den kia cu cu homber grandi ta cunsa yora cu nan no por cu e situacion den e celnan nan ta cunsa ansha nan ta nan ta bin cerca mi cu boca full seco condicion cu hendenan na Aruba no mester ta den dje esey ta gewoon inhumano y mi no ta mira kico bo a haci. Si bo ta kulpabel òf no kulpabel. Bo kastigo bo mester hañ'el si bo ta kulpabel. Pero nos ta un pais ku mester respetá tratadonan internashonal, derecho humano ta sumamente importante i nos no ta hasiendo esei. Mi sa tin klientenan ku asta bisa mi, señora por fabor bisa mi ku si mi bisa ku ama hasi tal tal kos lo mi sali promé. Dus nan ta hasi asina leu ku nan ke bai atmití algu ku nan no a hasi pa nan por sali for di e sèl. Dus bo ta haya deklarashonnan ku no ta kuadra ku e bèrdat den un desesperashon di un persona. I esaki ta un pais ku nos no por ta biba den dje. Dus e kambionan ki mester bini, kualkier gobièrnu ku sinta mester hasi e kambionan ki nan hasi. Esaki no por. Na kia bo tin bo tin djaka, bo tin. Krab, bo tin pushinan tur kaminda, paloma ta tur kaminda. E horibel, e situacion ta horibel. Una, ami mes como abogado ta bay sinta, ta tur na schimmels. Dus ami mes mester bai, bo sa, kidou e dena pasobra mi mes tambe por haya problema ku mi pulmon. Dus e kosnan ki nan no por, nos a biba un pais asina riko, konstantemente nos a bisa esei, anto nos ta laga e personanan ku ta será den e situashon ku nan ta, asta nos komo abogado ku nos ta kore riesgo di salud. Dus mi ta spera ku tambe akinanan ku minister demisionario bèrdat pero di hustisia por tuma nota di lokual ku ta pasando i foral den mi kaso spesífikamente e petishonnan ku nos a manda mas ku un biaha pa Paul pa tene kuenta ku nesita e persona ku ta e siguiente pa sali i e siguiente pa sali ta supos di haya un trein pa sali i te ainda nos ta mira ku tur hende ta haya oportunidat menos Paul Croes. Danki. Danki na bo. Despues palabra di señora Desiree Croes aki kombersando ku nos bibo for di lokual ta e kurá di Horacio Oduber Hospital aki. Nos ta bai keda pendiente pa mira kiko ta bai pasa ku señor Paul Croes ku ta aktualmente den hospital den Spoedeisende Hulp pa asina aki hasi un chekeo di su kurason mirando ku el a haña su mes sinti malo el a trese ku ambulans den direkshon di Horacio Oduber Hospital kompañá tambe pa un un auto ku tabata resguardiá lokual ta e transporte aki den kareda di djes or i mei mas o menos djesun or kasi di mainta. Speed e kondishonnan sigur ta uno basta fastioso no solamente na kia komo señora Desiree Cruz a menshoná na tambe na e celcomplexnan di diferente wardanan di polis rond di nos isla entre otro Santa Cruz, Shaba. Shaba ta konosí pa ta esun ku ta mas kalor ainda ya kaba por a mira e lokual ta esaki ta desenkadená su mes ku ora ku ya kaba den oranan di ayera a transportá tambe minister eks minister Glenbert Croes ku ta sospechá pa korupshon entre otro pa lokual ta e tema aki tambe ku a sinti su mes malo di kurason pues aktualmente bo tin dos eks minister aktualmente na hospital pa asina aki nan trata nan mes pa lokual ta situashonnan di problemanan kardiovaskular i probablemente relatá na e situashon di kalor ku ta reina riba nos isla i e kondishonnan inhumano ku tin aktualmente den e sèlnan komo tambe den kia. Esaki ta situashon sigur alarmante ku vários biaha Amnesty International a yega di bati alarma pa esaki komo tambe otro organisashonnan ku a hasi e reportahe riba e kondishonnan aki i ya kaba di señora Desiree Croes tambe ta trek aan de bèl ku mester hasi algo riba e tema aki. Mi mes persona ku a wòrdu persiguí polítikamente den pasado dor di gabinete Wilford Croes I, entre otro tambe ku a bai den un di e sèlnan aki, despues ora mi a sali mi a haña un infekshon di mi kuero, esaki relatá na posiblemente den e sèl mes ku tabata tin e bakterianan ku sigur ta uno hopi peligroso. Speed, mi ta kere pa tur ta kòrda e tempunan ei i sigur no por sin mas lubidá e persekushonnan ku ta tumando lugar riba nos isla. Danki Marco for di hospital. Nos mester update e parti aki. Entre tanto nos a kombersá manera bo ta bo ta kòrda un ratu pasá ku señora Erin Cruz, ruman muhé mayó di Paul Cruz. El a konfirmá ku entre tanto Paul a nan a hasi prueba kuné i ku Dokternan ta konseh'é òf a konseh'é pa e keda hospital pa e deskansá su kurp un tiki, pero el a firma su ontslagbrief ku e ta sali, e me kier bai boluntariamente, e ke bai bèk kia, no ke keda hospital i komo tal a transport'é bèk pa Santo di Patia, ku ta e unda kia ta situá, kaminda ku lo e lo sigui ku su atendé ku e. Su dianan ke ke ku un luna mas o menos ku a resta di kastigo ku e tin ku kaba di sinta. A bira dos or mas binti minüt. Mientras tanto Aruba nos a pasa un par di nos kasnan komersial anto aki rato ora ku nos kaba nos ta bai mustra bo kon na tres okashon Geoffrey Wever a gaña nos. E nan bo ta hungando ku bo mes un kredibilidat. Bo integridad. Tres biaha el a gaña nos den nos cara. Por mi cora Ricardo, cu a bisa den tur lugar prome cu eleccion cu e ta usa droga mas. Anto dia cu el a, un dia despues di eleccion dilanti di gobernador, m'a puntr'e, e ta bira contesta mi, si, mi ta hume tur dia. Bo puntra mi mañan, mi ta bolbe contesta bo cu si. Ke men ba gaña hende ku bo ta bo ta liber di droga, drama hasi drama, men awoki e hòmber ki bira meskos. Tres biaha i nos tin tur tres on tape ku el a bisa ku. Duro ku Rais, number dos riba Rais, etc. Aki rato bo ta bai haya skucha tur aki den e noticiero di Enfoke. Men no move, pasobra djis aki rato nos tin informacion aki pa bo. Mientras tanto nos kier acorda bo riba nos kier acorda bo ariba Off Lipstick and Heels Fashion Aruba na Tanki Leendert e ta situa pariba di Cafeteros. Einan ta nan luga anto einan bo ta haya pañanan for di Brazil ruman. Bunita paña, jeans cortico, jeans largo, chulo, nice pa bo luci. Tin bermuda pa hende homber pa bo bay lama, zwembroek. Osea zwembroek na mes pa bo bai lama tambe tin. Pañanan kolorido pa bo sali. Tin bikini, tin termo, un kantidat di kos bunita pa abo lusi. I e pañanan bunita na unda? Na Off Lipstick and Heels Fashion Aruba ku ta keda pariba di Los Cafeteros n'e mall ei, einan e ta situá. Pasa abo buska bo shirt, buska bo short, einan sapato tambe nan tin pa bai lamá i un kantidat di kos mas ku bo por usa. Nan ta warda bo. Tambe Pepe Margo ta e destileria kaminda bo por traha bo rom. Of nan ta produsi rom, pero e rom real di Aruba, produsi di 0% te 100% di e rom. Kibe no kos ku nan ta manda djafó, ta manda bòt, nan ta yene na Aruba, ta bisa bo ta rom di Aruba. No, esaki ta un produsi pa profeshonalnan ku un fabrika, un destileria kompleto. Likeur tambe, Pepe Margo. Anto si abo ke hay un rekorido pa bo mira kon nan ta traha Pepe Margo, bo por pasa na Wilhelminastraat, un lugá monumental totalmente restaurá, pariba di Wari Polis Bieu i einan bo ta haya tur kos ku um, einan bo ta haya eh, un splikashon i un taste tambe. Dr. Patrick van der Linde, skucha bon, ta un cirujano plástico reconstructivo. E tin un number ku bo por yama pa konsulta, 699 0499. Den bida hopi biaha bo ta sinti ku bo ka haña un touch up na bo body, awel e profeshonal médiko aki ta hasi e trabou aki pa bo. P'esei un konsulta masha fásil, 699 0499 i kla bo ta. Gloria ta warda bo awe, awe djaweps, pa bo bai disfruta pa mira un movie, un pelicula. Bai Olive Garden bai come, bai PF Chang bai come, bai na Sizzle bai come. Let us eat, Pizza Pizza, ice cream, Starbucks bai traen pan ku bo koffie. Nan tin e Gloria Market, un supermarket pa bo kumpra kosnan di kalidat, pa bo mes o pa bo regalá. Sí, konan di bo mes sa duddele pu, kos bon. Tambe bo por bishitá nan sinti den, laga bo hendenan bin topá bo pa bo hasi bo meetingnan ei den, stay and play, laga e muchanan hunga disfrutá. Tur esei bo por hasi bou dje dak di Gloria. Ratonan dushi ban topa na Gloria. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. P'esei pasa un ratu trankil Of yama nan na 588 4259 y bo ta haya full splicacion di tur e servicionan cu nan tin. Island Finance ta warda bo pasobra nan tin e na Island Finance nan por fia bo te cu 30 mil florin pa bo haci bo soño bira realidad. Oxi Plus, Botica Santa Cruz bo ta haya extra sample. Bay cumpra di bo na Botica Santa Cruz. Cuater capsule pa dia ta laga bo biba Trankil, sin problema ku kolesterol, triglicerides, kuida bo bista pa bo, bo sirkulashon di sanger, pa diabetes, tur kos den un pildo di Oxi Plus. Buska di bo na Botica Santa Cruz, nan ta warda bo ku extra sample. Tambe Aruba, Primito Pest Control awor tin un servisio, mi ke pa bo bai na nan kiosko na Dakota pariba di Najikoff Subway na Dakota, anto einan bo ta haya e spuitnan kla den bòter pa abo mes spuit kontra karpata riba bo kachó, kontra djaka ku ku raton, kontra tambe muskita, kakalaka, djaka, fruminga, tur kos ku ta molèster. Si bo ke mas informashon bo por yama nos tambe, 588 4000, e Primito su produktonan ta kompleto. Temporada di fin di aña ta yegando. Bo bai na Kooiman, bo por haya tur loke bo mester pa drecha bo kas. Paden i pafó bo por arm'é. I nan ta bai tin un paint event djasabra awo. Ta bai tin un paint event kaminda bo pensando pa duna bo kas un look nobo, awel e ora ei no ta problema pasobra bo pasa libremente aya na Kooiman anto nan ta kla pa yuda bo. Esei ta na Kooiman ku ta warda ariba bo i djasabra awo di dies ora di mainta te ku dos di tardi ta bai tin un paint event. Dia 12 di oktober. Konosé mas di e diferente produktonan di pintura, tèst produkto, haya tips i siña téknikanan pa vèrf for di ekspertonan. Haya guia riba e mihó produkto pa bo proyekto, inkluyendo preparashon di superfisie pa e mihó resultado. E dia aki so e ta bai ta. I di mes, vèrfnan pa eksterior Kooiman Weather Guard i 25 por siento di deskuento tambe lo tin riba Kooiman Wood and Metal Paint. Dies ora di mainta te ku dos ora di atardi ta bai ta. Djasabra awo, probechá Paint Event. Tambe nos kier a korda bo mesora ariba e restaurantnan di Wine and Dine. Bo tin gana di kome bon kuminda? Wèl, un dje restaurant di Wine and Dine bo mester bishitá. Por ehèmpel, bo por bishitá Hadicurari, bo por bishitá tambe Mumba, desayuno lunch, dinner. Tur esei nan tin pa bo. Bo por bai na Fishes and More, Sopranos, Salt and Pepper, Tango, tur esei dilanti hotelnan grandi. Of bo bin mas pariba, bo ta haya Ke Pasa. Of tambe, si bo kier, bo por haya um, Café de Plaza y otro lugarnan manera Surfside Beach Bar. Tur ta warda ariba bo. Tambe Aruba em Airtec ta kaminda bo por kumpra bo airco 583 9944 nan tin un cool October na prijzen special e airconan ta bai. Mi tin ku bai check un airco dia naki seka nan mester un di 36 mil BTU. Ma mira nan tin 22 mil, nan tin di 33 mil, anto gri bon airco. Wel, prepara pa mi nos amigunan di Airtec pasobra nos ta bai pa e airco nobo nobo ku mi mester di un urgentemente. Esei ta na Airtec bo ta haye. Tambe Apex, bo mester di santo pa basha santo pa pleister, Apex ta barkadera ta kla pa deliver esaki pa bo. Tuma kontakto ku nan. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania, servisio di bode, servisio di kurir. Yama nos awe na 592 0804 i nos por duna e servisio di kurir i bode korporativo na bo kompania. Blossom Restaurant ta korda bo ku e luna aki tambe nan tin 20% di deskuento. Bo ke bai gosa di un bon kuminda prepara bo dilanti? Awel Blossoms Restaurant ta warda bo. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms. Tambe Un sei sinku ta e number di forenses, si bo ta envolvi den un aksidente, yama un sei sinku mesora i nan ta dokumentá e aksidente pa ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei. A to Z Roof and Home Restorations Problema ku dak, dia nan awa ta kai, awel bo no ke pa awa kai paden di kas. Awel esei ke men ke problema, bo tin problema ku bo dak. Awel aki bo ta e dòkternan di traha riba dak. A to Z 741 48 10 Yama nan, laga nan hasi ful un. sondeo pa bo, anto prepara un quotation pa bo trankil. Esei ta na A to Z. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo, kora bon. Bo ke move un container di un lugar pa otro, bo ke rosa tereno, basha edificio abou, etc. Atco Heavy Equipment ta kla pa yuda bo. Office Systems Aruba e supermercado pa tur cos di oficina y tambe pa tur cos den educacion, tur material pa educacion. Nos tine pa bo. Bo ta pasa cerca nos na Frankrijkstraat. Personal amabel semper ta ei pa yuda bo. No esei so Aruba, no esei so. Kòrda ku na Office Systems tambe bo ta haya e stul di sit on this. E stul perfekto pa kuida bo lomba trahando oranan largu sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Esei ta na Office Systems Aruba. Nagico ta ei pa bo ku e seguro pa bo vehíkulo. Tambe seguro pa bo propiedat. Seguro di bida i seguro di entiero. Bo por haya ful den un bundel anto den un prijs spesial. Esei ta ku Nagico. CarQuest, bo ke service bo auto? CarQuest ta ei pa bo ku tur loke bo mester pa service e auto. Tambe na CarQuest bo por pasa un ratu anto bo ta haya tapijt pa auto, wiper, manera e temporada aki ku awa ta kai, tapi wiel i hopi kos mas ta obtenibel na CarQuest aya na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch. Bo ke bai biaha, bo ke sinta i papia ku hende, awel, nos ta ei pa bo. ku Fast Ticket and Branch pa bende bo un ticket. Kontakto personal, tremendo servisio, tur hende ta gaba e servisio di Fast Ticket and Branch. 583 5353. Ecogas tin bo bòter di gas. Bo sa e bòter chikito? Pueblo ta kontentu ku Ecogas. Nan ta bai na bentana paga, nan meta saka e bòter bashí pone e bòter yen pa bo. Na San Nicolas patras di planta di refresko i na Tanki Flip nos tin e servisio aki pa e pueblo. Pasa serka nos. Kampion Self Service, bòter di gas, perdon, e bòter di gas mester tei, e bòter di gas mester tei di Ecogas pa bo hasa bo piská. Ante ora e piská ta warda bo e mochi di jampou, mochi di pargo, piská kòrá fresku fresku di plato i hopi kos mas tin na Kampion. Bai busk'é siboyo pika temperá den su bòter, mainta trempan tin pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg, tur ta warda bo. Mochi di Brazil. Mochi di chicheibi, masha dushi mi ayera ma dalu chicheibi no masha bon bela ba. No, ante ayera. Anto awor kina tin pa bo tambe na kampion. Buska di bo. Nos ta sigui ku mas informe pa e komunidat di Aruba. Manera nos a bisa bo rato pasá, nos a gara Geoffrey Wever ta gaña tres biaha. E kere en tabata sufisiente, e nos papia idioma i kaya, e no sufisiente hòmber pa deklará. Ante ora ei pa bisa e bèrdat i esei a kousa ku nos a gana e tres bia ta gaña. El a asta menshoná ku e ta number dos, e ta keda number dos riba lista. El a menshoná ku tin hopi trabou pa kaba, e tin ku keda ku rais. Pero na final awor aki su karta di retiro a drenta i el a bira lomba pa partido rais, pero no e minister schap di rais. Si o no? Asina mes. E ta robes, corigi mi ruman. Asina ta ruman, asina ta. Pero laga nos skuch'é pa bo mes mira i skucha. Un pa un! Kiko Geoffrey Wever a bisa den otro okashonnan aki na binticuaterora dot com. Señor Wever su rais ta solido den partido Rais? Si, e ta solido. No tin ningun duda den esaki? No, e ta solido. Siguiente elekshon nos ta kontra ku señor Wever tambe den lista di Rais? Si, si, sigur, sigur. Mi ta kere ku nos ta kinan huntu ta e señal ku nos ta para huntu pa ya pa kumpli ku e kompromiso ku nos tin. Semper ta tin spekulashon, semper ta tin hopi hende ta bisa ya gobièrnu ta bai sigui òf no. Nos tin un kompromiso, un kompromiso pa goberná pa kuater aña. E ta un tarea, e no ta un tarea fácil. I kada hende mi ta kere ku ta den gobernashon òf ever tabata den gobernashon sa esei. I bo ta traha tur dia mainta, bo ta lanta hasi bo bèst pa bo kumpli ku e afsprak ku bo a hasi. I esei ta lokual ku nos nos ta hasi. Señor Wever, number dos riba lista pa e siguiente elekshon. Asina ta. Thank you. Pa dal nos un, pa dal nos tres tubo, ruman. Pa dal nos tres tubo liña. Liña. Liña pa dal nos un tubo asina aki, ping! Ke men Mira awoki ku- e nanishi bira un tiki largo, Geoffrey. Ba ba ta compitiendo ku Evelyn, pero ainda yega na su di Evelyn sí, pero so Evelyn no usa nada. Te ki pa bo. Nos poti a kabi yegi. Nos poti. Mi no sa. Mi no sa. Por lo menos e muk a yega. A yega. E treat di hacimento di ayera, esey no yega Mañana ainda. ta bin, ruman. Pero nos Wara, ta keda wara, wara, pendiente wara. pe. No bin bentana bo bus na ultimo minuut. No, no. Okay, no, mañana ta bin, papá ku Angelique, Angelique sa mañana ta miho. Angelique bisa, Angelique dirigi ke lugar aki den. Angelique bisa mañana. Awel, bo tin ku deal ku Leo pa fo'i, paso el a bin El a sin come? El a bin sin come mañana tur dia. Alá tambe. I el a traha un debe riba bo treat. Pero alá hay un treat e dia promé kaba. Aha. I ayera Teodoro hañ'é. Marco hera hañ'é, pero el keda sin yega. Pero Teodoro a representé. Pero en todo caso, e muk a yega di mi no sa. Nada e no sa. Mi no sa. Evelyn, nos por, nos por regalá Evelyn Wever un. Paso nada e no sa. Nos a pone eh, un par gel arriba e cup koraki. Anto, pero eh, kaya ta papia señora, ku bo no ta bai riba lista. Esa ta siguiente pregunta. De straat Nos- vertelt. Kaya fuerte, hendenan, satélitenan, hende yega ku hopi. No, hende yega na satélitenan den map. Ta bisa nos ku probablemente pasobra nan di Papa Hendrik a baha bandera kaba. Awor ta Opanel no si wasi la hisa su bandera den Nijnstraat. Sí, korekto. Anto ku number un riba dje. Ku number un. Ke men ta di dos bia famia Oduber mes bin reskatá mep. Ke men ta promé Ya bia. pasá e kos tabata, kon e ta? E tabata number kuater, na, e ta su hendenan, su sòldatnan asina aki. Despues nan asina aki. Awor nan ta asina aki mi ta kere, number un. Ke men, number un riba lista. Number un riba lista. Esei ta number un dede ta, Pascal. Sí, number un, asina aki. Asina, ah, e number, ei ta number un? Esaki ta number un. Esaki no? Esei no. Un. Esei ta dos? Un, number un riba lista. Ke men, e, ma, ma wak un par di hende asi ku a mustra dos. Pero mi ta kere ku awoki e ta mustra den direkshon di un. Pero Ke men- ma si mi si mi si mi E mi hendenan wijs di- vinger ta malo E hendenan di Dangui ta ta masha pendiente y mi ta ripara Dangui ta keto. Esei tambe ta un señal. Dangui no ta saliendo. Pero basta dia caba. E tin un siman dos keto. Ta kere ku ta bezig ta reglando esun di number aki. Y ya caba Xiomara a manda un mensahe bisa ya unda number ta lider ta dicidi. Awel dushi dushi. Wak pa ora dicidi bo rabia. Y wak ken ta bira lider. Paso si Dangui bira lider bon ta haña number dos. Lubida bo ta bay te bou na ya paso. No a di chance. Bon Geoffrey ta bisa ku Nan ta papia. Kaya kaya y satelitenan den map ta geef door na nos ku Dangui ta bay number uno y Geoffrey ta bay number dos. Y Evelyn ta bay riba e lista di placa di Bay hoga. Cruz, Wever en Ruiz. Awor ta bay ke machine pa bay conta tur e placa. Sa sta di set ku boulevard tin un machine of na banco. Ta conta conta e billetenan. Conta e placanan. Conta bay. Pero asina cos ta bay. A bira dos or mas 37 minuut. Momento pa caba. Ta momento pa nos despidi di e nos informenan pa awe cu nos ta djaweps. Na Hulandes nan lo bisa awe ta un kleine vrijdag. Mas bieu cu ayera. Ke men y ta dia dies di oktober kaba, nos ta yama bo danki pa bo sintonia y nos ta invita bo pa bo sintonisa nos mañan merdia atrobe na e mesun ora y na e mesun emisora. Y bo sa tambe keda pendiente klaba riba binticuatro ora pasobra si tin cualke noticia, cualke informe den desaroyo. Marco ta yega. Marco lo tei. Pasobra ta será. Pasobra nan lo seré. E ta yega si. Ta yega prome y e recherchenan di Hulanda no gusta nos pasobra e ta sinti ku. Nan a manda un koffie vrouw sali pafó tur na shouro bistí. Sin uniform, sin legitimatie Sin identifiká su mes. Ke men e e el a hañ'é mal sirbí i mi ta kere masha lihé. E úniko ku a yud'é ta Rudy Cruz na lancha. Ma kere sigur e ta koloká e. Nos amigo, primo, primo. Robbie. Robbie, que era mané, Suze Cobb. Sí, era ese lat los, lat los, lo mai coi, pero... Pero Rudy sí di, no. Rudy sí saca su legitimatie bewijs y map. en, en vez de saca legitimatie bewijs, él saca membership card y map. Map, di que pa den bota bai, Van pa den, van pa den. Judy Mike. Bai pa den. Judy Mike, mes deteneu emisora. Pero en todo caso, nos lo sigui, mira kiko procurador general lo contesta riba e carta di protesta cu um, Marco a a entrega ayer na Ministerio Publico, ta pidi un disculpa y ta pidi pa entrega un keho. Bon, pa entrega keho contra ken? Pasobra ni menos sa con yama mevrouw. E koffievrouw ei, e vakantieganger ei di RST cu ta bin yuda Landsrecherche, pasobra no ta confia Landsrecherche di Aruba. Y nos ta cosa cu Marco ke men, ora ke moe habri su brasa, dal un holoi graho tambe, pasobra e moe ta un desodorante, pasobra e ta di zomer na Aruba. Bin vakantie. Imagina traha ruman. Imagina inter dia. Imagina dal Marco un holoi sodor, lanta e brasa pa bay detene. Laga nos ban mira. Marco bira mal un rato, pero la bira bon bek. E nan no mester di ambulance pa esi, mi biaki. A papa e pasobra nos koe otro nan. Nos sima bo danki pa bo sintonia. Mañana merdia nos ta bek den otro edicion di Enfoke. Te mañana. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa kuida na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan. Local mi no tin prome, dus mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den area ei i tambe ku mi muskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi schouder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxplus. Ora m'a purb'é m'a repará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa riba bou. Mi ta rekomendá Oxyplus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai pa el i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxyplus na Botica Santa Cruz. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 78 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. No ta 30 dia, no ta 60 dia, sino ta 90 days same as cash den full nos tienda! Manera bo a scucha, busca e miho articulo pa bo cas na Crown!